Реас Кулаковскай «Сиэллээх» Былыр кэпсээн бөҕөтө, сиэллээх сэппэр диэн убаһа сиэлин курдук аһын саҕатыттан самыытыгар тиийэ үүнэн түспүт уһун баттахтаах, этиһэри-охсуһары билбэтэх, от оттуур, мас мастыыр эрэ идэлээх, өрө сүгүллүбүт аһары бөдөҥ киһи үөскээн ааспыт. Бу сиэллээх сэппэр кырдьан иһэн сүрэхтэммит толору чөмөх Омуччо Моттоҕойоон Куладьыак диэн үс уоллаах. Толоро, толору чөмөх сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас, бухатыыр киһи. Кини урдустара Габышевтар диэн туспа аҕа ууһа буолбуттар, оттон толору чөмөх сиэн оҕото Тиит Буурайтайыла Тиит уустара диэн ааттаах дьон Таатта үрэх хотугу алаастарыгар олохсуйбуттар. Омуччо Моттоҕойоон ойуун эбит уонна сүрэхтииллэригэр ону абааһы көрөн омуччабын дии-дии кутуран куллуһуппут. Кини дьоно Обокуумаптар диэн аатырбыттар. Моттоҕойоонтон удьуордаан кэлин бэрт элбэх ойууттар үөскээбиттэр. Куладьыак кэлбит-барбыт, күрэс майгылаах сытыы киһи. Кини туһунан тоҕус кулун тириилээх куппаайкалаах, кулун дьоруоттаах, куланнаах дьэлликтээх куладьыак диэн номох-тойук баар этэ. Өссө кутуйах баай тиирэ киэптээн олордоҕуна, Куладьыак соруйан кини аатын алдьатаары анаан-минээн тиийэн аҥаар хараҕын ылан кэбиспитэ диэн кэпсээччилэр. Куладьыактан Кулаковскайдар үөскээбиттэр. Сиэллээх сэппэртэн тэнийбит дьон олорор сирдэрэ-уоттара кэлин Сиэллээх нэһилиэгинэн аатырбыт. Наммара, Таатта, Дьиэбэгэнэ, Амма үрэхтэр, балар икки ардыларыгар баар алаастар уонна ойоҕос кыра үрэхтэр хабыллаллар. Дьон үксэ былыр-былыргыттан Таатта үрэҕэр сүрүннээн олорбуттар. Бу кэпсэнэр кэм саҕана Сиэллээх нэһилиэгэ сүөһүнэн байан эрэр хас да ыалламмыт, кинилэр сир былдьаһан үүнүүлээх ходуһалар харбаан атааннаһар, адаарыһар буолбуттар. Мантан сылтаан нэһилиэк икки аҥыы хайдыбыт, иккис уонна төрдүс Дьохсоҕон диэннэргэ. Ол да буоллар дьон-сэргэ бэйэлэрин икки ардыларыгар биһиги сиэллээхтэрбит дэнэллэрэ уурайбатах. Хаһаас бурдугу уурар маҥхаайа ампаардара кэккэлэһэ турара. Балааккалаах булуус көлүйэ алаастар халдьаайыларыгар бэйэтигэр тиийиммит, быстахха өлбүт эҥин киһини суут үлэһиттэрэ куораттан эбэтэр Чурапчыттан тахсаннар көрүөхтэригэр диэри сытыарар дириҥ ииннээх уопсай ампаардаахтара. Биир дьиэни ортотунан аҥаардаан ородубуойдаахтара, родовая управа, оскуола, балыыһа туһунан түүллэригэр да оҕустарбаттара. Таҥара дьиэтэ, чочуобуна оннуттан суоҕа, онон бэргэһэлэнэр, оҕону сүрэхтиир кыһалҕата тирээтэҕинэ атын нэһилиэккэ балтараа көстөөх Ытык Күөлгэ бараллара. Киһи өллөҕүнэ аҕабыыта эмиэ онтон аҕалаллара. Сылга биирдэ уутунньук диэн ааттаах буоспаны утары быһар киһи ыаллары кэрийэн барара. Ааһан иһэр аҕабыыттар сулууспалыыр чочуобуналара Чөркөөххө, Маҕараска, Дьиэбэгэнэҕэ, Дьүлэйгэ тутуллубуттара. Икки нэһилиэк үрдүнэн икки түөрт группа уонна биир икки группа үөрэхтээх дьон бааллара. Ол икки группа үөрэхтээх киһи төрдүс Дьохсоҕон нэһилиэгэ суруксуттуура, атыы-эргиэн суоҕа. Арай куораччыттар диэн дьон баар буолаллар эбит. Ыаллар кинилэринэн эттэрин, арыыларын атыылаттаран түһүү тардыы харчытын сээкэй быстах наадаларын толуналлара. Куораччыттар өҥөлөрүнэн туһаммат кыараҕас кырыымчык өттүлэрэ түһээни тардыыны кыайан төлөөбөккөлөр сылтан сыл эбиллэн иһэр дайымкалара төлөбүрдэрэ баттахтарын ахсаанын курдук хара баһаам буолара. Наммара үрэх тардыытыгар олорооччулар алаас ыалларынан ааттаналлара, кинилэр уонна Таатта ыаллара сирдэрэ-уоттара сөп буола-буола курааннаан Аммаҕа киирэн оттооннор кыһын онно көһөн кэлэн отторун сиэн сыл тахсаллара. Оттон Дьэбэгэнэ үрэхтэрэ ханнык да бэйэлээх уот курааҥҥа тиниктэтэр буолан ыаллар көһөр кыһалҕатын билбэккэ олорбуттара. Амма үрэх Тааттаттан оччотооҕу хараҕынан көрдөххө, ооҕуй оҕус бидилгэхтиир бырыы да бадараан суоллаах-иистээх санаатахха санаа тиийбэт ыраах инньэтэх сэттэ көһү кыайбат тэйиччи. Сайыҥҥы өттүгэр ыксал эрэ наадалаах киһи кинилэргэ тиийэрэ. Онно Амма ыаллара Тааттаттан сурах-садьык истибэккэ ойдом олороллоро. Чэйдэрин табахтарын эҥин Маҥырас Амматын, Тыараһа нэһилиэгин куораччыттарынан ыллараллара. Нэһилиэк үрдүнэн ону да Тааттаҕа бэрт аҕыйах ыал кыра-кыратык бурдук ыһынара, миэлиҥсэ уоҕа. Ыаллар тус-туһунан бэйэлэрин бас билэр ходуһаларыгар хотону кытта биир күдьүс тутуллубут балаҕаттарга кыстыыллара. Баайдар тутуулара уһун улахан хотонноох, собраниелаах, багдайбыт ампаардаах, элбэх кыбыылаах даллаах, күрүөлээх-хаһаалаах, оттон дьиэлэрэ хотонтон туруору ардыгар сыбахтаах холлоҕоһунан араарыллар. Дьадаҥылар кыараҕас хотонноро сүөһү арҕаһа көстөн турар быстаҕас билии быыстаах эрэ. Сайын ыаллар сайылыкка тахсаннар арыый бөлөхтөһөллөрө. Биир уҥуох тостуутун тутар, хаанныыр, ис баттыыр отоһуттаахтара. Биир күлүгүн быһа хаампат Сиидэр Обокуумап Чоҥкунуо диэн ытык ойууннаахтара. Бу курдук 19 үйэ бүтүүтэ олорбуттар. Аммаҕа балай эмэ кэҥээн нэлэһигэн түһэр киһини өттүгүн баһынан адаар дулҕалаах Туллук үрэҕэ диэн ааттанар от үрэх хотугу эҥээригэр хотуттан киирэр көҥүс үрүйэ төрдүгэр ханнык да курааҥҥа эбиллибэт да, көҕүрээбэт да собо хараҕынан саҕа эбэ көрүкэттэн Абына-табына үөт талахтарынан тиит мастарынан хаххаламмыт Көлүкэ Уучай диэн ааттаах сир баара. Хоту өттө намыһах халдьаайы үрдэ хоннохтонон кыараҕас алаас курдук буолан көстөр. Манна сайынтан сайын мааркабыйааннар, ыт сыыһа, Алампа, Кэлтэгэй Уйбаанчык, куобах, Сааба дьэҥкир дэлиһи буор сыбахтаах туос түннүктээх балаҕаны ампаары туттан тыа саҕатын кыйа тус-туспа титииктэнэн Уучай ыаллара диэн уопсай ааттанан чохчолоһон олорбуттара. Ити ыаллар Мааркабыйааннартан уратылара былыргы биир төрүттэринэн уруурҕаһар эбиттэр. Оттон Мааркабыйаан дьэҥкир дэлэһийдээххэ иитиллибит уонна кэлин араспаанньатын Марковтан Кулаковскайга уларыттарбыта. уларыттарбыта. Сиэллээхтэртэн эмти тарда. Сиэллээҕи этэргэ дылы кыратын, кыараҕаһын көрүмэҥ. Дьэ бу дойду уутун, туҥуйун уулааннар, отун-маһын сүмэтин сиэннэр 25 көстөөх сиргэ күнүнэн сиэлэн хааман дьигиһитэн тиийэр. Аатырбыт айаннаах аттар икки көстөөх сиргэ тэппит атаҕын кубулуппакка сүүрэр сүүрүктэр бааллара. Оттон киһитин туһунан кэпсээтэххэ, Дьэргэстэй диэн өрүс илин эҥээригэр от охсон иннигэр кими да түһэрбэтэх киһи. Тэрэнтэй уола Мэхээлэ, Тиэхээнэп Махсыым Уйбаанабыс, Кириилэп Чоҥоотоп курдук хастыы эмэ гаанан от охсор дьоннор сүгэнэн күҥҥэ биэстии саһаанын маһы охторон кэрдэн хайытан саһааннаан күн үөһэ турдааны дьиэтигэр киирэр Милей Хаабыһап. Куйуур ойбонун оргуппуттарын кэннэ ойбонун харбакка эрэ анньан аннараа киһитээҕэр урутаан куйуурун ойбоҥҥо угар аатырбыт аньыыһыт анньыыһыт эмиэ кини Милей Хаабыһап. Моҕотойу үтүктэн тииккэ өрө хатаастан тахсан баран таҥнары бастанан түһэр былыргы акробат омурҕаҥҥа сэттэ куобаҕа атаҕынан эккирэтэн быһа тэбэн дьиэтигэр сүгүн киллэрэр сүүрүк, тоҥуу хаарга сэттэлии хаамыыны түһүтэлээн кылыйар Самарыйа, Хаабыһап Архыып, абааһыны кытта кылыйсыбыт чэс Былатыанап, Манчаарыны эккирэппит эмиэ кини. Сүүл бөҕөлөр, Хаахынньа, Чырыыкап, Бөҕө Бачаанай, Ньуучча Көстөкүүн, Оҕурунньа, Сахаар, Ыстаҥалас үс уолаттара, Дабыкыс, Сэмэн Хаабыһап, Атаҕа суох Миисэ, Микиитэ Сиипсэп бары Сиэллээх нэһилиэгин дьоно. Былыргы төрүттэрин аахпакка эрэ. Халлааҥҥа ытан кэбиспит ох Сиргэ түһүөр диэри 12 собону сиир аатырбыт түргэн туттуулаах аһастаах, онуоха сөп күүстээх-уохтаах Быдьыгынай Арамаан, Арамаан Арамаанап. Оҥорбут ыскаабын аанын астахха долбууругар чугас турар чааскы салгынынан оборуллан, сиргэ түһэр гына үчүгэйдик ыпсаран оҥорор мас ууһун бэрдэ бычаах Быччаах Сүөдэр, Сүөдэр Обокуумап, Тааттаҕа киэҥник биллибит олоҥхоһуттар Дарыбыан Дабыылап, Дарыбыан Мэхээлэбис Дабыыдап, Өбүгэ уолун уола Ондуруоһап, Сиэллээх кыргыттарын оҕолорун кытта холбоон аахтахха суруйааччылар Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа Соппуруонап, Суорун Омоллоон, Амма Аччыгыйа, Күннүк Уурастыырап, Дьуон Дьаҥаны, Лөгөнтөй өттүүкэп оонньуулаах Уйбаан буоланнар сорохторо билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Итинник дойду сиэллээх нэһилиэгэ. Итиннэ мин сорохторун ааттарын да ааттаабатым. Холобур, Дуоба Туола Баһылай, Баһылай Сахаарап төрөөбүтэ нэдиэлэ буолбут кыыл ньирэйи эккирэтэн тутар эбит. Итинник дьону аахтахха элбииллэр. Ити дьон туһунан билиэхтэрин баҕарааччылар баар сибикилэрин биллэхпинэ кэлин кэпсиэм. Билигин Сиэллээх нэһилиэгин атын дьонун кэпсиим. Ырыа Сиипсэп диэн аатырбыт ырыаһыт киһи олорон ааспыт эбит. Биирдэ Амматтан Тааттаҕа айаннаан иһэн ыллаабыт, ону үөһээттэн ким эрэ үтүктэн ыллаһа ылласпыт. Ырыа Сиипсэпкэ тэҥҥэ ыллаһан барбытын өтө сэрэйбит, ол иһин Баарын баттаммакка ыллаан куйуһутан барбыт да, анарааҥыта үүт-маас түһэрсэн испит. Дьиэбэгэнэ үрэҕэр кэлбиттэр, киһи ыксаабыт да «Хоолдьук уҥуоҕа куонньа үүтэ, хоолдьук куонньа куллугур-холлугур» диэн ыллаабыт. Онуоха үөһэ киһи саҥата туох-туох диир диэн баран уурайан ах баран хаалбыт. Онуоха ырыа «Эн кыайтардыҥ, мин кыайдым» диэбит. Онтон ыла дьон кинини ырыанан ааттаабыттар. Ырыа бииргэ үөрэ-көтө сылдьар, сүр ыллам-дьэллэм майгыннаах, ханна сылдьыбыт сиригэр ырыанан дьону саататар кэлбит-барбыт киһи эбит. Ол айаныгар син сээкэйгэ түбэһитэлээбит, биирдэ өрүһү туораары хойуукка олорбут, онно Уус Аллан оҕонньоро баар буолбут кини ырыаны кытта кэпсэтэн баран, «Ээ, били аатырдар ырыа сиипсэптэрэ буоллааҕыҥ, аны көрсөр биллибэт, биирдии ырыанан күндүлэһиэххэ» диэбит. Ырыа баарын Баттаммакка ыллаан сыыйбытынан барбыт, онтон Уус Аллан кырдьаҕаһа өрүһү туоруохха диэри ыллаабыт, дьэ доҕоор, дириҥ далай тойуктаах, ыар эҥсилгэннээх ырыалаах сүдү аххан ырыаһыт ол кырдьаҕас эбитэ үһү. Арай биирдэ Оҕурунньа Сахаар диэн уол оҕону төрөтөн сүһүөҕэр туруоран баран өлбүт дьахтарын аһыыта-ааһыыта ырыа куоракка барар. Ити сайылыкка тахсыбыт кэмэ эбит. Кини мэлдьи сылдьар ыалыгар хойукка Хойукку түөртүүр саҕана тиийбит ампаар кэннигэр күлүккэ атын тохтотон бэрэбидэйин түһэрэн, атын ыҥыырын ылан бототунан эрэ хаалларан икки кэлин атахтарын кэннигэр ахчаччы тэбэн баран ап-араҕаһынан ииктии турар атын ампаар муннугар баайан сабараанньалаах буор сыбахтаах балаҕан дьиэҕэ киирдэ. Хайы, ырыа сип-сип тиийэн кэллэ, нөрүөн нөргүй буоллун, дьэ омолуй дии-дии кэтэҕэриин ороҥҥо баһы Уһукка үрүт үрдүгэр уурталаан сахалыы хомуллубут утуйар таҥаска тиэрэ түһэн өйөнө сыппыт дьиэлээх оҕонньор тура эккирэн сүгүрүс гынна. Сүр эйэҕэстик кэпсэтэн-ипсэтэн умуһахтан баайтаһан биэ ойоҕоһун киллэрэн эттээн буһараннар, күн киириитэ остуолга олордулар. Онно дьиэлээх оҕонньор ампаарыттан куораччытынан ылларбыт бытыылкалаах арыгытын киллэрэн остуол үрдүгэр ууран кэбистэ, хоноһотун улаханнык маанылаан үөртэ. Ырыа бу тэҥҥэ көстөр күндү аһыы нуучча хараҕын уутун көрүмүөхчү көрөн иһэн хантаҥнаттаххан. Онон сотору үлүгэр саҥата үксээн айылҕа аһыллан ыллаата даҕаны сырыта Тыла булдьуйан барда да, өр буолбата балык буола итирэн хаалла. Ону дьиэлээхтэр ампаарга орон оҥорон икки хонноҕо анныттан ылан сыһан-соһон таһааран сыгынньахтаан сытыаран кэбистилэр уонна отутугар диэри эргэ барбакка сылдьар кыыстарын онно Ампаарга уган ырбаахытын арааһын хайыта тыытан баран ампаар аанын таһыттан хатаан кэбиһэллэр. Сарсыарда сөпкө туран дьиэлээх оҕонньор ампаарга тахсан бу ырыа сиипсэ күндүбэр мааныга хонон бараҥҥын бу араҕастаатахха эриэн ыт элэгэр күөрт ыт күлүүтүгэр ыыппыккын. Баар эрэ оҕобун ити айылаах дьүһүлээбиккин кэбилээбиккин мин маннык ыар баттыга таах хаалларыам суоҕа. Тойоттору ыҥыраммын боротокуол оҥоттороммун чолобуут тойотторунан быһааттарыам. Эбэтэр саакка-суукка ыыппыт кыыскын ойох ылаҕын дуу. Икиттэн биирин тал диэн эппит тыыммыт. Онтон туох да буолбутун билбэт, ырыа хайдах да мэлдьэһэр кыаҕа суох буолбут көрдөҕүнэ дьиэлээх оҕонньоро этэрэ барыта кырдьык курдук кыыс таҥаһа тыытыллан хайыта тардыллан баран кини оронун иннигэр быраҕыллыбыт. Оттон кыыс бэйэтэ буоллаҕына тоҥон ибигирии-ибигирии кини атаҕар сытар. Өйдүү Сатаан кэбистэ да, кыра быстаҕы да өйдөөбөт, таһааран эриллэрин таһааран эрэллэрин өйдүүр, сыгынньахтаан эрэллэрин уонна кини туох эрэ диэн эрэр курдуга, дьэ уонна туох да суох. Кини дьону атаҕастаабытын ааһан бэйэтигэр улахан сааттаах быһыыны оҥостубутун уонна оттон хайдах да куоппатын саат кутуутугар обургутук хоронорун эргитэ санаан ылла. Кыыс майгыта куһаҕанынан эргэ барбакка олорорун истэр этэ. Кини ону туох буолуой дии санаата уонна холбоһорго көрдөһөн туран тылын биэрдэ. Ити дьахтары дьон бары сирэллэрэ эбитэ үһү. Тугу да үлэлээбэт, киирэр-тахсар дьону кытта айаҕын атан кэпсэппэт эбит. Биирдэ оҕоломмут, онтуката тохсунньу ыйга өлбүт. Ол иһин тохсунньу ыйы өһөрөн, кинини көрбөккө сылдьан өлбүтүнэн өлбүтүн туһунан кэпсииллэр. Дьиэ иһигэр олорон тохсунньу ыйа үүммүт көстөр дуо диэн ыйытар эбит. Ону үүммүт диэтэхтэринэ күтүрү диэн баран чуулааҥҥа түһэн хаалар уонна ый көстүбэт эрэ буоллаҕына чуулаантан тахсар дииллэрэ үһү. Сүөдэр уолун оҕурунньа сахаары атын ийэттэн оҕо таҥаһын сабын көрбөт, аанньа аһаппат, көйгөлүүр эбит, быһата хамначчыта эбит. Кыһыҥҥы кэмҥэ сылгыһытынан сылдьар буолан оҕурунньас Сахаар биирдэ өлөрөр баайтаһын биэлэрин тутан аҕалан сэргэҕэ баайбыт уонна бэйэтэ туох аанньа таҥастаах буолуой, тоҥон оһоҕу тигинэччи оттон баран таҥаһын устан уокка саба ахчайан иттэ олорбут. Оччолорго билиҥҥи курдук ынаҕы даҕаны, сылгыны даҕаны сүүскэ охсон өлөрөрү айыыргыыр этилэр. Сүөһүнү сирэйин таһыйан өлөрдөххө сүөһү иэйэхситэ хоргутар-хомойор, онон сүөһү төрүөҕэ төннөр дэһэллэрэ. Манна таарыччы эттэххэ киһини сирэйгэ охсууну төрүт сөбүлээбэт этилэр. Кинилэр этэллэринэн киһи дьоло сирэйигэр эбит, ону оҕустахха ол дьол тоҕо тайбаныллар үһү. Оччоҕо ол оҕустарбыт киһи инники олоҕор туох да дьол тосхойбот буолар үһү. Оннук ыараханнык саныыллар эбит. Ол иһин былыргылар идэһэлэрин сүүскэ биэрэн өлөрбөккө, тиэрэ тардан бараннар иһин хайыталлар уонна быһаҕа суох илиилэрин иһирдьэ уганнар үөс тардарын хорук тымырын Ону сорохтор тимэҕэ дииллэр. Буланнар быһа тардан сүөһүнү өлөрөллөр эбит. Ону киһи эрэ кыайан быһа тардыбат, ол иһин нэһилиэккэ биир эмэ онон идэтийэр киһи баар буолара үһү. Аны сүөһүнү тиэрэ тардан атахтарын хамсаппат гына тутан биэрэр дьоннор баар буолуохтаахтар. Онно даҕаны күүстээх-уохтаах эр бэртэрин ыҥыраллар эбит. Оннук түбэлтэ буолан ырыаларга киһи бөҕө мустубут, көрөөччүлэр даҕаны бааллар үһү диэн кэпсииллэрэ. Оҕурунньа Сахаар ол иттэ олордоҕуна мустубут дьон дьиэ таһыгар сууллан тахсан биэни иһирдьэ киллэрээри сосуһан барбыттар. Биэлэрэ дьиэ ааныгар кэлэн баран сиргэнэн хоһуҥуруу-хоһуҥуруу тиэрэ түһэн кэбиспит. Онон кыайан дьиэҕэ киллэрбэтэхтэр. Онуоха ийэ буолуохсут үллэ сытыйан күтүр туран көмөлөспөт, биэ кыайан киириэ суох буолбат дуо, тугуҥ да быстан түһүө суоҕа тахсан көмөлөс диэбит. Онуоха оҕурунньу сахаар туран атах сыгынньаҕын лиһиргэйдээн тахсыбыт уонна аҥаар илиитинэн биэ кулгаахтаах көҕүлүттэн саба харбаабыт, иккис илиитинэн хара сиэриттэн ылбыт да торбоһу соһордооҕор кэбирэхтик дьиэҕэ ньылбы соһон киллэрбит. Уонна өттүгэр мииннэрэн биэни таҥара остуолун анныгар таралыйа түһүө диэри тиэрэ бырахпыт. Онно ийэтэ ааттаах хаҥас диэки баран эрдэҕинэ биэнэн сиирэ хайа түһэрбит, ону дьахтар күтүр диэн баран хаппахчытыгар түһэн хаалбыт. Кини онтон ыла Сахаары утары көрбөтөҕө үһү. Сотору Сахаар бэйэтэ ойох ылан дьонуттан көһөн хаалбыт. Арай биирдэ ырыа куоракка киирэ сылдьан соҕуруунан эргинэн эрэр атыыһыты кытта билсэн, киниэхэ эт, арыы хомуйан аны күһүн тиэйэн киллэрэргэ кэпсэппиттэр. Онон кинини атыыһыт дьиэтигэр ыҥыран илдьэн остуол тардыбыт, Иккиэн обургутук холуочуйбуттар, устунан тыл аахсан мөккүһүтэлээн барбыттар. Соҕуруу бара сылдьаммын мин биир бөдөҥнүүн-садаҥныын, күүстүүн-күдэхтүүн олоҥхо бухатыырын курдук киһини буламмын харабыл гынарга кэпсэтэн аҕаллым. Ол киһи миэхэҕэ үс сыл үлэлиэхтээх, ол кэнниттэн бэйэтэ билэринэн сөбүлээтэҕинэ төһө баҕарар олордун, дьэ киһи да киһи диэн улаханнык киэбирэн кэпсээбит. Биһиэхэҕэ даҕаны син кыанар соҕус дьоннор бааллар, Ырыа күрэхтэһэрдии туттубут, онуоха атыыһыт быарын тутта-тутта күлбүт уонна арыый уоскуйан улаханнык сэниирдик «Пахай, ол эн дьонуҥ диэхтээн, соҕуруу дойдуга аатырбыт нуучча бухатыыра бухатыыра кыаттарыа дуо? Эн дьонуҥ эрэйдээхтэр кини аҥаар да атаҕын өндөппөт инилэр» дии-дии эбии күлэн быардаабыт. «Кыһытар буоллаххына туһуннарыахха» диэбит кыһыйбыт ырыа. Чээн, оттон оччо үпкүн-аскын хараһыйбат буоллаххына обургу соҕустук сакалааттаан тутуһуохха ээ, оттон. Кыайарыгар булгуччу эрэммит атыыһыт мүчүҥнүү-мүчүҥнүү сэнээбиттии ырыаны көрөн олорбут. Кини мантан обургу барыс киирэригэр эрэнэн туһуннарарга баҕарбыта өтө көстө түспүт. Чэ, тутуһуохха, кыһыйбыт омунугар тугу да кэрэйбэт буолбут ырыа кэрээнтэн тахсан дьулуруччу барбыт. Төһөлүү тутуһабыт? Биэстии мөһөөх харчы, төгүрүгү отуттуу бууттаах кур оҕус, биирдии бээдэрэ арыгы. Миэхэҕэ босхоҕо ону да ыллахпына сөп дии-дии күлэн күһүгүрэппит атыыһыт. Сөп, буоллун, кыһыытыттан-абатыттан тириитэ дэлбэритэ бараары гыммыт ырыа арыгыта да дьайдааххан эбээт сөбүлэһэн төлүтэ биэртэлээбит. Дьиҥэр кини кими туһуннаран билбэккэ да олорон айахтатан кэбиспитин кулгааҕа эрэ истэн хаалбыт. Онон атыыһыт абатыттан айаас ат курдук буолбут тыа киһититтэн ити эппитин ылбыт курдук санаан дөксө иһигэр үсүһэгиттэн арыый аҕыйаҕы этэн ыллым дуу, дөксө этэ түһэн ылыах хаалла ээ дии саныы-саныы бастакы улуу тунах саҕана куоракка күөх хонугу туһуннарарга диэн суруксут киһиэхэ суруйтаран атыыһыт илии баттаан, тыа киһитэ элбэҕин тордоон, онтукатын кумааҕыга хам баттаан, илиитин ууран, илии тутуһан бигэргэтэн кэбистилэр. Итини ырыа сарсыарда туран эрэ баран тугун-ханныгын дьиҥин үчүгэйдик өйдөөн сонньуйуу бөҕөнү сонньуйбут. Бу оннук бухатыыр киһини кытары кими туһуннараары итилигэр үпкэ сакалааттаһан дьүһүллэннэхпиний, оҕуһун арыгытын Кыайыым даҕаны, оттон бу 5 мөһөөх харчыны хантан булан биэрэбин? Ситэри төннөн тиийэммин сакалаатым аҥаарын төлүүбүн, итирэммин, иирэммин алҕас дьаабыламмыппын диэн көрдөһөн ааттаан көрүмүнэбин. Бэйэ 2 мөһөөх 50 холкуобайы да мин кыайан булуом дуо? Суох ээ, бэйэ кими эмэ булан киллэрэн Бараммын оонньоотохпут тиээн икки оҕуста икки биэтэ икки биэдэрэ арыгыта ыл миигин ыал устун ыытыма абыраа иирэммин алҕаһаабыппын диэн көрдөһүөххэ диэн санаалаах дойдулаабыт ол иһэн аара хаста да төннүтэлии ыспыт илии тутуһан бүтэн бараммын төннөрүм саата бэрт дии санаатыттан эрэ төннүбэтэх. Дойдутугар тиийэн дьонтон сүбэ-соргу көрдөөбүтүгэр дьон киксибит курдук бары оҕуруунньу сахаары ыйаллар, Киристааны кини эрэ киирсиэн курдук этэллэр. Ону ырыа иһигэр сөбүлүү санаан, мин доҕом син баардаах курдук этэ, бэйэтин кытта сүбэлэһэн көрүөххэ диэн уолугар барар. Онно туох ханнык буолбутун уолугар мууска ууран кэпсээбитин Сахаар саҥарбакка олорон истэр, ол иһин сөбүлэһиэн сөп эбит диэн Сахаар саакка-суукка киллэримэ, турууластаххына эн эрэ туруулаһыаххын сөп, бүдүрүтэр күннээх буоллаххына кыайыыгын бэйэҥ ылыаҥ, миэхэҕэ арыгытын аҥаарын биэрээр, хоттордоххуна мин бэйэм төлүөҕүм диэн уолуттан тыла тиийэринэн көрдөспүт, ону Сахаар ылынан үөрдүбүт. Ити сөбүлэспиттэрин туһунан Сахаар кэлин биир кырдьаҕаска кэпсээбит. Онно анараа бухатыыр олус сүрдээн, кэптээн кэпсииллэрэ буолуо уонна киһиттэн төрөөбүт киһи оҕото киһини хайдах хаҕым кум-хам тутан ылан быраҕыа эбитэ буолла диэн боруобалаһан көрүөн ураты баҕалааҕын эппит. Кыайар күннээх буоллаҕына кыһалҕаттан сааһын тухары тахсарын сыаналаабыт. Дьэ, онон кыһын ааһан, болдьоммут бото болдьох кэлбитигэр ырыа Сахаардыын икки ырыа Сахаардыын икки ыҥыыр атынан куораттаабыттар. Онно тиийэннэр хайдах тустары тарбах төбөтө сиргэ тиийдэр эрэ охтубутунан ааҕылларын кэпсэппиттэр, сүбэлэспиттэр. Сарсыныгар киэҥ ыҥырыынан күөх хонуга тустуу буолар буолбут. Онон эппит кэмҥэ дьон бөҕөтө кэлэн төбүрүөннүү олорунан кэбиспит, суугун-сааҕын ньамалаһыы буола турдаҕына куораттан торуойка акка көлүллүбүт сабыылаах бобуоска сыарҕа кэлэн, көрөөччүлэри кэтэхтэринэн эргийэн кыыллара турбут аттар тыбыырбахтаан ыла-ыла сүр күүскэ батыччахтастылар. Оо, атыыһыт кэллэ, бөҕөһүн аҕаллаҕа, дьон саҥата иһилиннэ. Бөҕөһү аҥардастыы аатырдаллар, киһи бүдүрүтүөх туһа суох дииллэр. Таатта да уолун үчүгэйдик кэпсииллэр, таатталар оттон тустаарай дии санаан киллэрдилэр ини диэн сорохтор син утараллар. Түһүлгэ аҥаар баһыгар тиийэн бобуоска тохтоото. Онтон биир сүр бөҕө-таҕа көрүҥнээх киһи түһэн атыыһыты илиититтэн ылан түһэрдэ. Хайа бөҕөһө кэлбэтэх дуу дии түстэ ким эрэ саҥата. Атыыһыт тиэтэйбэккэ-саарабакка хааман таатталар мустан турар сирдэрин диэки баран тугу эрэ кэпсэтэн төннөр. Бөҕөһүн түһэрэн эрэр, хайа доҕоор, киһи дуу, ити тоҕо сүрэ Окси оҕом диэн көрөн турдахха астык оҕо эбит дэһэн араанайдаан сөҕүү-махтайыы үксүү түстэ. Атыыһыттаах бөҕөстөрүн күн уотугар килбэҥнээн көстөр солко халаатынан түһүлгэ ортотугар сүгүллэҥнэтин билгэҥнэтин киллэрдилэр уонна халаатын устан кэбистилэр. Таатталар бөҕөстөрүн бэдэр саҕынньаҕынан үллүйэн киллэрэннэр тустуохтаах киһи чугаһыгар тохтооннор үллүктэрин ылан кэбистилэр. Дьон ону көрөннөр тоҕо эрэ ылы чыппардылар. Сахаар киһитин онно дьэ үчүгэйдик болҕойон көрбүт. Саһаантан лаппа ордук үрдүктээх, онуоха сөп быһыылаах тутуулаах, мүлгүнүттэн кулгааҕын кэннигэр туруору анньар модун мунду эттээх, баһаам улахан балык эттээх, ардахха сытыйан онон-манан үллүтэлээбит тирии бүрүөлээх мас халҕаны тиэрэ тутан кэбиспиккэ улаханнык маарынныыр Нэрэйбит-нарайбыт бэйэлээх түөстээх, быччыҥ да быччыҥ, иҥиир да иҥиир аҥаар харахтаах харааран көстөр киһи да киһи турарын көрөн, Сахаар хараҕа туолбут. Онон бу чугуунан чугуунунан кутуллан оҥоһуллубут курдук килээ-халаа киһиттэн дьулайан сириччи көрө-көрө хайда эмэ гынан киниэхэ туттарбатах киһи дии санаан тула хаама сылдьан кыайтардаҕына аҕата ыал устун барыахтааҕын кыайдаҕына өлгөм үпкэ тиксиэхтээҕин өйдүү биэрэн өһөҕө үллэн тиийэн кэллэ. Хайдах эмэ гынан соһутан синньигэс бииригэр түһэн өндөтөн баран быраҕан иһэн атахха тэппит киһи дьэ ол кыаллыбатаҕына хайдах буолар биллибэт буолбут быһыылаах. Чэ, хаарыан сах, тиһэх туттуу дии саныы-саныы тоҕоостоох кэми көрдүү киһитин тула хаама сырытта. Сахаар бэйэтин туһугар киһи хараҕын толорор толору үчүгэй чинчилээх, сөбүгэр үрдүк уҥуохтаах буолан баран этэ-сиинэ быччыҥнара сүрдэ бэрт буолан көннөрү эт лахсытык көстөр. Онон анараа киһиэхэ холуйдахха быдан намыһах, Киһитэ ол иһин быһыылаах сэнээбиттии туттан-хаптан мичээрдии-мичээрдии харах симсэ оонньуу сылдьар киһилии тутаары дайахаччыйа сырытта. Оттон Сахаар туттарбакка туорута көтүтэлээн биһикиччийэн биэртэлиир, анарааҥы киһи ол аайытын сэниир улаатан испит. Ымайа-ымайа сэниэлээх соҕустук эккирэтиһэн дайахаччыһа сылдьымахтаан баран түргэнник тутан кум-хам баттаары онон дьоҥҥо күүһүн-күдэҕин көрдөрөөрү, күлүүнү-салыыны таһаараары сөхтөрөөрү буолуо ээ. Икки илиитин даллатан баран Сахаар туттарбатаҕыттан ини киһитигэр саба түһэн эрдэҕинэ Сахаар дьэ диэбиттии утары ыстанан тустааччытын синньигэс бирииттэн куоһан лап гыннаран ылаат, ситэ өйдөөбөккө хаалбыт киһини өрө көтөҕөн ылан быраҕан иһэн атахха тэбэн кэбиһэрин кытта бухатыыр түөрт атах буолан батыччахтыы түспүт. Сахаар кыайдаҕа ол. Оттон ыла кыайбыт үбүн таһааран туттан, оҕурунньа Сахаар дьадаҥы бэйэтэ «һай-һат» диэн кыанар орто ыал ахсааныгар киирбит. Ити кыайыытын кэнниттэн Оҕурунньа Сахаар үс сыл буолан баран куоракка киирэр, онно баһаар чуолҕаныгар арыы атыылыы турдаҕына биир тылбаастыыр киһилээх кырдьаҕас баайа нуучча эмээхсинэ кэлэн Сахаары эргийэ сылдьан көрөн баран «Мин соҕуруу дойдуттан эйигин көрөн бараарыбын соруктанан сылдьабын. Мин оҕом киһитин киһиттэн охтуон сөбө суох этэ. Ол иһин ити эйигин көрөн астынан бараары кэлбитим. Дьэ кырдьык кыайыаххын кыайбыт кырдьык киһи астынар толуу көстүүлээх ыччат эбиккин астынным. Ол эрээри биирдэ диэн баран ситэ саҥарбакка барбыт. Онтон тохтоон кэннин хайыһан туран иннигэр биир моһол баар буолуоҕу, ону дьоллоох киһи буоллаххына тумнуоҕун диэн эбэн эппит. Эмээхсин ол этиитин Сахаар оччо-бачча суолта биэрбэккэ истибит, онон сотору умнан да кэбиспит. Аҕыйах хонон баран дойдулаабыт. Онно дьаарбаҥынан тахсан атын сиэтэн өрүс илин мыраанын өрө тахсан иһэн көрбүтэ суолугар талаҕынан өрөн оҥорбут эргэ баҕайы нуучча иһитэ сытар үһү. Сахаар ону мэһэйдэттэҕэ буолан атаҕын таһынан туора хаһыйан кэбиспит, онтуката суол кытыытыгар сарк гына түспүт уонна кэйээриҥҥэ уурбут ас буруотун курдук буруолаан тыргычыйан баран салгыҥҥа сүтэн хаалбыт. Сахаар дьиэтигэр тиийдэҕин түүн сототун таһа кыһыйбытын тарбаммыт, онтуката бастаан ымынах буолан тахсыбыт, онтон кутургуйа устунан оспот баас буолан үс төгүрүк сыл ыалдьан өлбүт. Ону ол нуучча бөҕөһүн ийэтэ аптаах эмээхсин буолан өлөрбүтэ дэһэллэрэ. Оҕурунньа Сахаар ыарыытыттан ыксаан Баспай ойуун ыҥыран өрүһүй диэн көрдөһө сылдьыбыт эбит. Ону Баспай эйигин аптаах нуучча эмээхсинэ чыычылаан ыарытыннарбыт. Ону биһиги саха ойууттара ол нуучча бааһатын кыайан үтэйэр кыахпыт суох. Нууччалар даҕаны саха бааһатын кыайбаттар. Оҥоһуубут дьылҕабыт атын-атыннар диэн кыккыраччы аккаастаан кэбиспит. Уһун тыыннаах кэрэ куолаһынан уонна иһиллээччитин тойугун иһигэр киллэрэн туох ханнык хоһулларын ырыаттыын сиэттиһэ сылдьан илэ көрөрдүү санатар улуу ырыаһыт ырыа. Сиипсэп сааһыран баран төрүт Таатталарга улахан кинээһинэн талыллыбыт, оччолорго түөрт улуус Амма, Чурапчы, Таатта, Байаҕантай холбоһоннор биир Боотурусскай улууһа дэнэр эбит. Улуус киинэ Чурапчыга тоҕус моҕойдооххо, ол эбэтэр тоҕус тумуллаахха, сылга биирдэ, сороҕор иккитэ мустаннар мунньахтыыллар, сүбэлэһэллэр эбит. Ол мунньахха Сиэллээх нэһилиэгиттэн кинээс диэн ааттанан Баспай ойуун эмиэ ыҥырыллар эбит да, дьиэтиттэн хоҥнуутун хоҥнон барар эбит буолан баран, ыалтан ыалга ыҥырыллан мунньахтарыгар тиийбэт эбит. Биирдэ оннооҕо Чурапчыга тиийэн баран биир ыксаабыт киһи эккирэтэн кэлэн көрдөһөн ааттаһан Байаҕантайга эһэ нэһилиэгэр төттөрү тиэйэн илдьибит, ол иһин Ырыа Сиипсэп кырдьаҕаһы өһүргэтимээри бэркэ наллаан-наллаан «Бу кырдьаҕас бэйэҥ бэйэҕинэн наһаалыыгын даҕаны, хас мунньах буоллаҕын аайытын көһүтүннэрэн биэрэҕин, муус сатаатар кэлбэппин» диэн тыл ыытарыҥ эбитэ буоллар диэбит. Онуоха Баспай кини оҕустаах ойуун эбитэ үһү. Ол аата ийэ кыыла оҕус. Сүр баайы хааннааҕынан күлтээриччи көрөн кэбиһэн баран атыыр оҕустуу мөҥүрээн лүҥкүнээбит уонна «Ыы, кубарсымаҕан дойдугар Наттаара сайылыкка тиийдэҕин түүн баҕаҥ хоту көһүтүннэрбэккэ баар буолуом» диэбит уонна хараҕа бүтүннүү хаан курдук буолан олорон дөксө мөҥүрээбит «Пус!» тыыммыт да тахсан бара турбут. Онтон ыла кини мунньахха кэлбэтэх, кинээстиирин да тохтоппуттар, ойууну кинээс оҥорбот буолбуттар. Ырыа Сиипсэп онно-манна сылдьымахтаан баран дьиэтигэр Наттаараҕа тиийэр. Киэһэ аһын үчүгэй баайдык аһаан баран муус өлүөр киһи сыппыт уонна түүн үөһүн иннинэ арай аҕай оҕус киирэн хара быарбын батараста диэн өлөр хаһыытын хаһыытаан уһуктубут уонна күн тахса илигинэ өлбүт. Кинини дьон дэлби аһыйан Наттаара хоту халдьаайытыгар маҥан халдьаайыга ураты тэрийэн көмпүттэр. Бэл чардаатын иһигэр кыракый остуол оҥорон таһыгар олоппостоон, үрдүгэр арааһынай быыкаайы бэйэлээх аһыыр иһиттэри маһынан оҥорон уурталаан чардаатын түөрт өттүн түннүк аһаҕастарын быыһынан сабыталаан кэбиспиттэр. Оттон ити абааһы курдук кэпсэнэр баспай ойууннары илин Наттаараҕа көмүс халдьаайы диэн ааттаах намыһах сыыр үрдүгэр көмүллүбүт ол даһаттар былыргы чаҕаан аата бэл билиҥҥи кэмҥэ ынырыктык кэпсэнэн кэлэн баран адьас бу билиҥҥи дьоҥҥо дьэ умнуллан эрэр мин кыра оҕо эрдэхпинэ кырдьаҕас дүҥүрүн тыаһа тыаһаабыт үһү Обокуумаптартан ким эрэ өлөөрү гыннаҕа дэһэн ботур-ботур кэпсэтэр буолаллара. Биирдэ эһэм Быргый Уйбаан Наттаара кырдьаҕаһын дүҥүрүн тыаһын иһиттим. Дүҥүрэ сиигирээхтээбит, кырдьаҕас дьабыныгар көтөрө чугаһаабыт кэннибинээҕи тыаҕа тоҕус кэрэхтээхпин олор охтон бүттэхтэринэ дьабыммар көтүөхтээхпин диэн кэриэс тыл эппитэ үһү диэн кэпсээбитин өйдүүрүм өйдүүбүн. Баспай туһунан эһэм элбэҕи кэпсиирэ да умнуталаан кэбиспиппин. Олортон суос-соҕотох биир эрэ Баспай уҥуоҕун ытыктыыр, дьулайар киһи дьулайар киһи уҥуоҕун тыыппат, алдьаппат буолар өйү иитэр кэпсээн эрэ хаалбыт. Ол Баспай сүдүтүн көрдөрөр кэпсээммит маннык. Илин Наттаара тотугар син киэҥ күөл эбит уонна онно анды табыллыбыт дьылыгар көмөөрү өһөрбүт курдук түһэн ааһара эбитэ үһү. Ол үрдүгэр биир дьыл үс сүөһү баайдаахтар кыттыһан андыга сыппыттар, биир түүн үгэһинэн анды бөҕө түспүт, уоһунан иитиллэр биирдэ эрэ истэр доруоп дробовик диэн сахатыппыттар. Аны ити сааны төһө да саха оҥорботоҕун иһин саха саата диэн ааттаабыттар ээ, дьикти. Сааларынан ытыалаабыттар. Түүнү быһа ытыалааннар сааларын тимирэ кытаран тахсыар диэри сылыйталаан, онтукаларын ууга ууга батарыта баттаталаан буччугунаттыы иччигинэтии бөҕө буолбуттар. Аны сиигирбит сааларын уоһугар буорахтара сыстаталаан хаалан бастакы тыыларыгар бөстүөм тыаһыны буһурҕаһыы таһырҕаһыы буолбут. Кэлин тугу да таппат буолбуттар. Оннук да дьаабыланаллар син элбэҕи өлөрбүттэрэ үһү. Ол үөрүүтүгэр киэһэ дьиэлэриттэн биирдии бытыкка арыгылаах, ботуруонунан иитиллэр биир сынтаралка саалаах кэлбиттэр. Түүнүгэр анды дэлби кэлэн, сүгүн да аһаабакка ытыалааһын саҕаламмыт. Бэҕэһээҥҥи торуоптара тугу да өлөрбөт, көннөрү тыас эрэ таһаарааччынан буолбуттар. Оттон сынтаралкалара киһи илиитин сии гына итийбитигэр үтүлүк кэтэн баран тибийбиттэр, саалара мэктиэтигэр кытаран тахсыбыт. Онтон өмүттэннэр ууга угаары тиэтэйэн садьыластыһаннар садьыластаһыннар дурда маһыгар сааны уоһуттан иҥиннэрэн төлө анньыыларыгар сааларын тимирэ бээдэрэ курдук өҕүллэн хаалбыт. Тыаһатар сэптэрэ суох буолан аттарын үрдүлэригэр түһэннэр дьиэ-дьиэлэригэр ойуппуттар уонна күн тахсыыта саа булуталаан төннүбүттэр. Ону оччо-бачча анныны өлөрбөтөхтөр. Күнүскү ыам саҕана чэй өрүнэн испиттэр, арыгыларын тобоҕолообуттар уонна мэйиилэтэннэр бэрдимсийэх санаалара киирэн баспай уҥуоҕун көрөннөр онно сыал ытыалыыр санааламмыттар. Сыыры тахсан чаардааттаах уҥуохтан үрүт хаптаһыннарын ылаттаан уҥуоҕар бэйэтигэр өйөннөрү уурталаан баран ытыалаабыттар. Онно доруобунньуктара эмэх маһы курдарыта сүүртэлээбит, дьон күлэн аллараҥнаспыттар уонна эмиэ хаптаһын ылан ытыалаабыттар. Баран көрбүттэрэ доруобунньуктара тимиргэ түһэр курдук эмэх мастан тэйитэлээбиттэр. Били дьон сах, сахалар буоллахтара дии куттаммыттар. Саҥа-иҥэ ньим баран аттарын миинэн дьиэлээбиттэр. Ол иһэн биирдэ биирдэрин уктаабыт, онно тыбыс-тымныы сииктээх илиилээх киһи тарбаҕа сирэйиттэн харбаабыт. Ол киһи онон сирэйэ ытык ыарыы буолан, баас буолан икки сылыгар тиэппэккэ өлбүт. Иккис киһи дьиэтигэр иирэн киирбит уонна онтон өйдөммөккө сотору өлбүт. Куһумуун диэн киһилэри саатын оҥортороору ууска барбыт, ол эрээри кини да алдьархайтан куоппатах. Тус арҕааттан эһэ тириитин саҕа өһөх хара былыт халлааҥҥа өрө куорхаан тахсыбыт уонна халлаан оройугар тиийиитигэр түөлбэ күөл саҕа буолан тэнийбит, силлиэ күүстээҕэ түспүт, чаҕылҕан ынырыга куйбуурдаабыт, этиҥ суостааҕа дьардьыгынаабыт. Куһумуун балаҕанын иһигэр имик-самык умайа турар оһох чанчыгар биир эмээхсин оргуйбут алтан чаанньыгы үөһэ тарда турара үһү, оннук быһыылаах диэн сэрэйэн кэпсииллэрэ. Биир мааска оһох иккис чанчыгар олоҥхолуу сыттаҕа буолуохтаах сыппыт куһумуун икки Сиэн оҕолоро оһох иннигэр сиргэ оонньуу олорбуттар быһыылаах, ол кэмҥэ этиҥ этэн сатарыппыт да балаҕан аһаҕас аанынан холлоҕос чабычах саҕа уот субуруйан киирэн оһох үөлэһинэн тахсыбыт. Онно ити балаҕаҥҥа баар түөрт тыыннаах дууһа төрдүөн өлбүттэр. Ити түбэлтэни чаардааттаах уҥуоҕун ытыалаабытын иһин Баспай ойуун бэйэтэ дьаһайталаабытын курдук кэпсииллэрэ. Баспай таас бас бастарыйа, омучча моччоҕойоон диэн эмиэ ааттанааччы. Уоллаах кыыс оҕолоох эбит. Уола улахан, биитэр кырдьаҕас албакыынынан аатырбыт ытык ойуун, кыыһа сакалаат удаҕан диэн, ураты аатырбыт сарылыыр абааһы диэн сэһэргиир киһилэрэ. Кырдьаҕас албакыын биир уоллааҕа, онтуката сүүрбэтиттэн эрэ тахсаат, илин Анды көтөҕөөччүлэри кытта лаамылаабыт Охуоскай уонна үс сылы быһа сураҕа суох сүтэн хаалбыт. Ону ийэлэрэ оҕотун көһүтэ сатаан баран ыксаан эригэр «Ойууммун дэнэ-дэнэҕин даххаһыйарыҥ бэрдимсийэриҥ эрэ бэрт, оҕоҥ ханна баар дуу, суох дуу, көрүүлэнэн көр эрэ» диэн мөхпүт. Онтукатын саныы түстэр эрэ этэ сылдьыбыт. Албакыын истэ тулуйа сатаан баран ыксаан биирдэ эмээхсинигэр «Чээх, түксү» диэн өс саҕа буолан силбиэтинэн кэбиспит. Биир ардахтаах күн Албакыын уот иннигэр лааппыны ууран баран, онно уотугар аргынньахтыы сытан этин тартара-таттара быыһыгар суордаан, кэҕэлээн ыла-ыла кутуран куллуһута-куллуһута балай да уһуннук утуйа сыппахтаабыт уонна туран баран уолуҥ үчүгэйдик һыллар, лаамыга, муораҕа балыктаһар эбит. Миигиннээҕэр ордук ойуун буолбут, аны кыһын дойдубар киириэм диэтэ, диэн үчүгэй сонуну кэпсээн эмээхсинин үөрдүбүт. Кырдьаҕас ити тылын күһүөрү кыһын лаамыттан балыктаан кэлбит дьон кэпсээбиттэр. Биир үтүө күҥҥэ уонча буолан кунгааһынан муораҕа киирэммит балыктыы сырыттахпытына дойду диэкиттэн аан туспан холорук кэлэн балыксыттар олорор дьиэлэрин хатырык хоруобуйаларын тиэритэ быраҕаттаан барда. Онуоха ойууннуун төрүт да билбэккэ сылдьар обукуумаппыт бутуо ааттаах буолан силбиэтэнниҥ, тохтоо, дьон дьиэтин-уотун үрэйимэ диэн хаһыытаата. Онуоха холорук күүһэ аҕыраан, мөлтөөн баран Лаамы кытыытыгар тиийэ көбүс-көнөтүк кэллэ. Биһиги киһибит буоллаҕына хоролуу, ойуун үөһээ дойду баанын кытары кэпсэтэр тыла кэпсэтэн барда. Онтон холорук дойдулуур аартыгынан эмиэ күүһүрэн бара турда диэн. Кырдьаҕас ити уола оҕо Албакыын дэнэр эмиэ улахан ойуун буолбут. Кини туһунан эмиэ араас ынырык кэпсээннэр бааллара да мин умнуталаан кэбиспиппин. Оттон кырдьаҕас Албакыын туһунан биир дьиктини истэр этим. Ол маннык. Кырдьаҕас киэһэ дьахталлар хотоҥҥо киирдэхтэринэ дьээбэлэнэн саҥа тыырыллыбыт тымтыктарын холумтаҥҥа куурда уурбуттарыгар төбөтүн укпута, дьахталлар хотонтон тахсыыларыгар ыллыы олорор буолара үһү. Дьукаах дьахталлар сүрэхтэрин хайытан өлөртүү сыһар эбит. Дойдубут тымныыта бэрт буолан сахалар биир балаҕаҥҥа хастыы да ыал буолан дьукаахтаһан дьукаахтаһар үгэстээхтэрэ. Маны абааһы көрөн биир эмээхсин ыстаанын сирэйгэ ыстаанынан сирэйгэ охсубут. Онтон соһуйбут аатыран туох баар абах хомуһуна көтөн хаалан итинтэн ыла ойууннаабакка сылдьан өлбүтэ үһү диэн кэпсииллэрэ. Баспай ойуун кыра оҕото сакалаат удаҕан аатырбыт, сураҕырбыт аххан сүүһүттэн быдан тахсан баран өлбүт. Кинини ытыктааннар Айыы кыыһа диэн ааттааннар Наттаара сайылыкка намыһах сыыр тэллэҕэр толоон ортотугар көмпүттэр. Араас симэх бөҕөнү эмээхсин бэйэтэ этиитинэн тыыннааҕар муспутун барытын хоруобун таһыгар ууран көмпүттэр. Ол симэҕи көмүһү истэннэр кэлин тыҥырах Адаам диэн аймахтыы дьон умуһаҕын хаһан ол кылаатын ылаары гына сылдьыбыттар да, аан туспаны холорукка сөрүтөннөр кутталларыттан ыалдьаннар төннүбүттэр этэ. Сакалаат сайыҥҥы кэмҥэ Аммаҕа киирэн тэйэр хайа кэтэҕэр өрөҕөтүгэр алта атахтаах тыһы, тугут кыыл буолан кумахтаах буорга сытан күн уотугар таалалыырын таптыыра эбитэ үһү диэн кэпсииллэрэ. Кини дьонтон сылга биирдэ хайаан да тугу эмэ ыллаҕына табыллара үһү. Ол табыллыбатаҕына Нэһилиэгин дьонуттан биир киһини булгу ыарытыннарар эбит. Онтон олуллан буоллаҕа буолуо. Сиэн оҕотуттан кыра оҕо Албакыынтан сылын аайыттан биирдии ынаҕы ыла сылдьыбыт. Тугун-ханныгын билбэт оҕо Албакыын ону сөбүлээбэтэх. Онон биир сыл хотун аҕаһыгар сүөһү биэрбэтэх. Онтон кыыһыран сакалаат сааммыт. Сотору соҕус буолан баран оҕо Албакыын хотунугар биирдии ынах Күн аайы өлөн барбыт. Оҕо албакыын кыыра көрүлүнэ сатаан кэбиспит да тугу даҕаны көрбөтөх. Ону хата биир мэнэрик эмээхсин көрөн хотонтон соһуйан өмүрэн тахсан хотоммут Түгэх баҕанатыгар биир күөт ыт бааллан турар диэн ый-хай бөҕөтүн түһэрбит. Оҕо Албакын онно эрэ ыты көрөн дүҥүрүн таҥаһын ылан таҥнан олоҕор олорон кыыран барбыт. Сакалаат удаҕан дьиэтигэр олорон ону билбит уонна бу баҕайы аны ыкка быһа таттараары гынна ээ диэн бэйэтин бэйэтэ тиийэн ытын сүөрэн ылбыт. Ити аата Сакалаат кыыһыран соруйан ытын быраатын хотонугар баайан кэбиһэн, оҕо Албакыны улахан хоромньуга ыыппыт. Сакалааты сиэмэх удаҕан диэн кэпсииллэрэ. Ол аата кини ийэ кыыла атын ойуун ийэ кыылын тутан сиэн кэбиһэр биитэр өлөрөр. Оччоҕо кыайтарбыт ойуун тута ыалдьан өлөн хаалар, оттон ол ийэ кыыллара туһааннаах Ойуун кыратыттан, улаханыттан төрүөттэнэн мэкчиргэ, хаххан, ыт, бөрө, эһэ, атыыр оҕус, халлаан көтөрө, бар дьаҕыл, хотой буолбатах буолаллар эбит. Оттон удаҕаны ойууттар төһө да кыайар буоллахтарына, кыайан сиэбэттэр эбит. Ол аата ойуун ийэ кыыла сиэри кэллэҕинэ удаҕан ийэ кыылын оҕотун кэнэҕэскитинэн бүрүннэри быраҕан кэбиһэрэ үһү. Оччоҕо сиэри кэлбит ойуун ийэ кыыла сиргэнэн баран баран хаалар эбит. Оҕо Албакыын уола Сиидэр ойуун. Кини баара-суоҕа сүүсчэкэ сыллааҕыта өлбүт киһи, кэлин сүрэхтэнэн араспаанньалара Аввакумов буолбута. Онон кини туһунан быстах-остох кэпсээннэр баар этилэр. Сиидэр ураты ымнаҕас киһи дэһэллэрэ. Кыратык кэхтэрэн саҥарара уонна кэпсии-кэпсии күлэн күһүгүрэтэ олорор буолара диэн бэркэ манньыйан кэпсииллэрин хас да оҕонньортон истибиттээхпин. Оннооҕо Дмитрий Попов эн туос албыҥҥын, дьону албыннаама, христианский мерата ыл, таҥараҕа тигис дии-дии дирбиэн дүҥүрүн таҥаһын тутан баран оһоҕор уматан кэбиһэрэ үһү да, Сиидэ төрүт кыһаллыбата эбитэ үһү. Хараҥардаҕына сонун бүрүнэн таһырдьа тахсан сэргэ төрдүттэн таҥаһын дүҥүрүн тимирдэрин, кыылларын хомуйан киллэрэр үһү. Онон протоиерей отец Дмитрий Дмитриан Попов үстэ уоттаан көрөн баран тохтоон эн кырдьыктаах ойуун эбиккин мин алҕаһаабыппын тупсуохха эйин эминэн олоруохха бардамнаабытын бырастыы гыннарбыт уонна онтон ыла бэрт эйэлээх буолбуттара үһү Дмитриан Сиидэрдиин эйэлэһэллэрин атыннык эмиэ кэпсииллэр этэ. Сиидэр таҥаһын дүҥүрүн үсүһүн былдьаан барыытыгар кини эн атахтар атахтарыгар хаптатар, үҥтэрэр үрдүк таҥаларыҥ тоҕо эрэ дьоҥҥо көстүбэттэр. Эн наһаалаан бараары гынныҥ, мин таҥаспын дүҥүрбүн дьон оҥорор, ону эрэйдэрин төлүүбүн. Эн таҥараҥ дьиэтин да дьон туппата. Ол умайдаҕына син биир кинилэр оҥоруохтара. Дьэ, ону бэйэҥ төлүүрүҥ буоллар биир-бииргэ син да буолуох этэ. Иэс төлөһөн бараммыт эйэ-нэмнээхтик олорон хааларбыт хайдах буолуо эбитэ буолла дии хаалбыт. Ол түүн Сиидэр биир ыалга кыырбыт, киэһэтин ытык күөл таҥаратын дьиэтэ Үҥэр киһинэн туолан турдаҕына таһырдьаттан ким да билбэт күөт дьүһүннээх ыт киирэн дьоннор быыстарынан сылдьан кэрийэн тахсыбыт. Ити түүн ыал утуйбутун кэнниттэн таҥара дьиэтэ умайан хаалбыт. Онтон ыла Дмитриян Сиидэрдиин икки ардыларынан уу тэстибэт буолбут. Сиидэр кыырыытын көрбүт улаханнык ыалдьан баран киниэхэ эмтэнэн тиллибит дьоннор баалларын баттаһаммын иститэлээбитим. Олортон кэпсиим. Суорун Омоллоон ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт атаҕа суох Миисэ сурукка киирэр аата Микииттэ. Эдэр сылдьан тоттук, дабыкыс диэн сүүл бөҕөлөрү кытта уура, урууга хары хапса оонньообут киһи, ол аата эттээх соҕус гынан буһарыллыбыт сылгы уллук биитэ хара, хары уҥуоҕун үөһэ быраҕан биэрбиттэрин былдьаһаннар хабан ыланнар, ханан туппут сирдэринэн быһыта тыытан ыланнар сииллэр үһү. Онно улахан бөҕө улахан бөҕө эр дьон оонньууллар эбит. Микииттэ Сивцев күөгэйэр күнүгэр сылдьан атаҕа ыалдьыбыт, кини ону улахаҥҥа уурбакка Таатта аҕа Таат Та курааннаан Аммаҕа алта көстөөх сиргэ киирэн сайыны быһа от оттообут уонна күһүн онно көһөн киирэн от сии кыстаан олорон суорҕан тэллэх киһитэ буолан хаалбыт. Онон улахан тымныыны аһаран баран сааскы ылааҕа өлбөккө эрэ тиийэн Тааттаттан Сиидэри тиийэн киллэрэн кыырдаллар. Сиидэр ол кыырыытын туһунан онно сылдьыбыт Кирилэп Миитэрэй Уйбаанабыс Чоҥоот уола. Паапа Саабыласкай ийэтэ Кэтириинэ эмээхсин сүнньүнэн адьас биирдик кэпсээбиттэрэ. Эмээхсин кэпсээнэ маннык этэ: Киэһээҥҥи уот симик умайа турдаҕына Сиидэр илигирэтэн-халыгыратан таҥаһын таҥынна уонна «Соргулаах соноҕоспун аҕалыҥ» диэбитигэр ардах ардьаахха куура турар дүҥүрүн аҕалан биэрдилэр, дьиэ ортотугар ууруллубут таһаҕас тыһаҕас тириитэ олбоххо Сиидэр кырдьаҕас биир да тимири тимирин чугаһаппакка эрэ эдэр киһилии туттан-хаптан дэгэлдьийэн тиийэн олорунан кэбистэ уонна умса туттан дүҥүрүн иһиллэр-иһиллибэт охсон лүһүгүрэтэн ыла-ыла үстэ күтүр улаханнык дьаһайталаан ылла. Бабыгырыы-бабыгырыы төбөтүн илгистэн кыырыктыйбыт баттаҕа ыһылынна, үстэ суордаата, үстэ кэҕилээтэ, ол кэнниттэн умса түһээри гыннаҕына сүүһүттэн өйөөччүлэр өйөөччүлэрин тиэрэ түһээри гыннаҕына кэтэҕиттэн туруоран анньааччыларын ойоҕоһунан охтоору гыннаҕына окумалыттан өрө тардааччыларын ыҥырталаата. Онтукаларын ыйдаҥатааҕы Тиит курдук күлүкүччүспүт бэрэкиччиспит дьон курдук этилэр күлүкүчүспүт бэрэкиччиспит дьон курдук этитэлээн аһарталаата, онтон ыксаан сытар ыарыһахха кыыран ыраата бараары тэриммитэ, олорбут сирэ хоххоонньук буолбут, сыппыт сирэ сыҥсаар буолбут, онон кыайан турумаары гыммыт үһү. Ол иһин били ыҥырталаабыт дьон турарыгар көмөлөһөллөрүгэр соруйда уонна «һуук» дии-дии үс төгүл тураары үнүөхтээтэ. Ону көрөн олорооччулар бары «һуук» дэһэн көх-нэм буола олордулар. Сиидэрдэрэ дьэ онно эрэ үнүөхтээн туран күнү көрсө, олбоҕун үстэ сүр баҕайы бокуҥнуу-бокуҥнуу дүҥүрүн охсон күбүгүрэтэн ыла-ыла эргийэн баран сылгы курдук иҥэрсийээт сототун таһынан тэбэн кэбиспитэ Олбох тириитэ тэлээрэн тиийэн хаҥас орон анныгар сарк гына түспүтүн биир киһи сулбу тардан ылан ууран кэбистэ. Оттон Сиидэр буоллаҕына ыарыһахха дүҥүрүн охсо-охсо бокуҥнаталаан тиийэн бохсуруйа-бохсуруйа өҥөйөн көрүөлүү турбахтаата уонна дүҥүрүн кэннигэр тутан былаайаҕынан чарапчыланан төҥкөччү туттан туран тулатын одуулаата. Хоту диэки көрөн турбахтаан баран дүҥүрүн кыратык охсо-охсо уот иннигэр бокуҥнаан тиийэн тобуктуу түһэн туран хахай саҕынньах хатан Тэбиэрийэ алтан баһырҕас аан уххан көмүс ураанньык күөнэ көҕөччөр аал уот иччитин ситэрэн туран бары аатын ааттаан «Тойон эһэккэйиэм, хайа дьуотту кэлэн хаһыытаан-ыһыытаан туох туһугар чугдаары туойан улуу куубуттан уһугуннарда түүнү быһа түрбүйэн түлүк уубун көтүттэ диэҥҥин ыксары кыыһыран ымынах өлүүнэн ыһаайаҕын, ситэри силбиэтэнэн сидьиҥ өлүүгэ тэбээйэҕин, абаран-сатаран араҥ өлүүнү анаайаҥый Сайаҕас санаалаах саха урааҥхай сарбыллан, өттүгэ үүттээх үтүө киһи үрүҥ тыынын уһатаары кыракый чаҕардаах кыаммат муҥнаах эрэйин чэпчэтээри кэлэммин чуҥкунуо ойуун уолгут чугдааран эрэбин, айаҥҥа турарбар алгыстаах аччыгыттан матарыма диэн көрдөһөн баран туран аны сөһүргэстии түһэн сүгүрүс гынан ылла уонна турда. Ол кэнниттэн моһоллоһо сылдьыахтара диэбит иччилэригэр туһаайан көрдөһө түспэхтээтэ уонна дьэ айаныгар турда. Онно көрдөхпүтүнэ ойууммут таҥаһын тыаһа кылырҕаан-кылырҕаан, дүҥүрүн тыаһа нэрилиир нэс түгэн, нэрилиир нэс түгэн диэн саҥарар курдук тыаһы тыаһыы Оһох чанчыгынан сир түгэҕин диэки киирдэр киирэн төҥкөччү туттан баран көхсөн үксүөн улам кыччаатар кыччаан оол курдук бара турда. Ол айаннаан иһэн арааһынай ынырык аартыктары ааһыталаата. Ону хас биирдиилэриттэн аартык иччилэриттэн көрдөһөн иһэр бүтэһигэр күтүр улахан буор булгунньах саҕа дьиэлээх ытык аххан ыалга тиийдэ уонна халҕаннарын кыайан аспакка астаһан баран арай да сэгэтэн Кыбылла-кыбылла иһирдьэ киирэн сөһүргэстии түһэн дьиэлээх кырдьаҕастан «Улуу кырдьаҕас, эн үрдүк ааккын ыатаран, ыйдаҥалаах түүҥҥэ да ааттаабаппын ытыктыырым бэрдиттэн ким хайа кэллиҥ диэтэххинэ, чуҥкунуо ойуун уолгут орто дойдуттан эн үөмэн тиийбэт үрдүк ааккын үҥэ-сүктэ кэллим. Утары уунарбын туора тутарбын аны күһүн добдурҕа саҕана аат ааттаан киллэриэҕим. Туох ханнык сорукка кэллиҥ диэтэххинэ, уу ньуллаҕай оҕолордоох быста-быста салҕанар харытын Күүһүнэн ыал буолан бур-бур буруо таһааран олорор муҥнаах от оттоно сырыттаҕына ардах түһэн ыксатан хараҥаҕа харбыалаһан тахсан туорай тумулга турар куурбут-хаппыт тииттэр анныларыттан мутук хомуйан хомуйан киллэрэн уот оттон ирэн-хорон аһылыгын астанан абыраммыт. Онтуката быдан үйэтинээҕи кэрэх мутуга буолан кэрэх тииттэр баһылыктара кээдьэҥ киргинньэх эмэх буолан эрэр мутугун хараһыйан саха саарынын атаҕыттан эмэн күн сириттэн сүтэрэр буолла. Кээдьэҥ киргинньэх төттөрү сүргүөхтээҕин кэлбэтэх кэмэлдьилээҕин хадаар хааннааҕын бэйэҥ билэҕин. Ол иһин тылбын ылыннаҕына кини ылыныа диэммин эйиэхэҕэ үҥэ сүктэ кэллим. Кээдьэй киргинньэх эн эрэ тылгын ылыныаҕа, онон хандалы тыыны илин курааҕын быспыт курдук харамньылаах хара уллуҥахтаргар хардарыта умса умсан тураммын аҕаттан айыллан ийэттэн кэлэн бараммын көстөр үс дойдуга көрдөспөтөх күүстээх көрдөһүүбүн ааттаспатах ааттаһыыбын ааттаһабын үүннээх тэһииннээх үтүө тылбын өлөрүмэ ыҥыырдаах ындыылаах ыар тылбын ылан Сыалыһар быара буолан манньый, силии буолан мөлбөй, ньамах буолан ньалҕарый. Микииттэ уол муҥнааҕы оҕотун уруутун аһынан, бэйэтэ эдэрин өйдөөн өлөр өлүүттэн өрөһүй. Дьылҕа хааҥҥа бэйэтигэр тоҕо тахсыбаккын диэтэххинэ, буор сиргэ олорбутум ыраатан этим сааһа аһыллан уҥуоҕум куодаһына чарааһаан ол дойду чысхаан дьыбарын муустаах бурутун кыайбат, тулуйбат буолбуппун. Ол иһин айана симэтэ да чугас буолан сылдьарга Атаҕым баран хаалан бу эйиэхэҕэ кэлэн турабын, улууккан, ону сэмэлээмэ. Онтон Сиидэр дьиэтигэр кэлбитигэр куруҥ маһын хардаҕастарынан уоту оттон лаҥкынатын кэбистилэр, ойууммут таҥаһын сыгынньахтанан уот иннигэр олоппоско олорон баран сылдьыбыт сырыыта хаалбата Миисэ уол аны биир ыйынан бааһа оһон, иккис ыйыгар мас атаҕынан хаамар буолуо диэн үөрүү бөҕө буолла. Онтуката кини эппитин курдук атаҕа суох Миисэ үстэ кырамталаммыт Ынырык баастаах атаҕа биир ыйынан килэриччи оһон, иккис ыйыгар тобугунан үктэнэ сылдьар гына мас атах оҥостунан ханна баҕарар сылдьар хаамар буолбута диэн кэпсээбитэ Кэтириинэ эмээхсин. Атаҕа суох Миисэ мас атаҕынан сылдьан сааһа уһаан кырдьан баран өлбүтэ. Оҕонньор кыра үөрэхтээх, арааһа бэйэтэ онтон-мантан үөрэммитэ буолуо ээ, саалтыыры, суругу иҥнибэккэ ааҕыталыыр киһи этэ. Оҕонньор сотото бакыр-такыр гына оһон баран, тобугунан такыр буолан кэннин диэки чоройо сылдьара. Оонньоотоҕуна ол абааһы атаҕын уллугар сүөһү харытын уллугун уҥуоҕун биитэр тэппилэммит сүгэ уга хаппыт хатыҥы ууран баран биир харыс үрдүктүк тосту охсон кэбиһэр эбит. Атаҕа суох Миисэ күүстээҕин мин түбэһэ көрөн турардаахпын. Арай сааскы лааҕа атыыр үөрүн үрүттээх күрүөҕэ киллэрэн сэлээн бардылар. Онно биир тиэргэн түгэҕэр биэ биэ оҕуурданан баран сэлэтэр гына бэттэх төрүт кэлбэт. Таныытын тыаһата-тыаһата чохулуу тиэйэ турар. Түөрт биэс эр бэртэрэ баар этилэр да биэ бэттэх илиини да сыҕарыйбатаҕа. Онуоха оҕонньор «Дьуот тырылыы уон араас буолан ылыҥ эрэ мин илиибэр туттарыҥ» диэн үгэһинэн улахан баҕайытык киһи уйаҕата күүрэ гына дьардьыгынаата уонна үрүттээх күрүө долборугар өлүөр атаҕар туран арҕас сүнньүөххэ биллэҕэ түһэн туран уунан биэни кулгаахтаах сириттэн бастаан Бүүрэ харбаата уонна лаппыйан көҕүллээх кулгааҕын холбуу тутта да торбос курдук ньохчоччу тардан ылла. Онуоха бэйэтэ кыратык да хамсаабат бычырдатан ииктии-ииктии турар, иһиллэр-иһиллибэттик ыйылыыр эрэ. «Дьуот тырылыы тоҕо мөхсүбэккин?» диэн сатаратар оҕонньор. Оҕонньор ити дьуот тырылыы диэтэҕин диэтэҕинэ куттанар да этиим, аны атаҕа ынырыга оҕо көрүүтүгэр дьулаан кырдьаҕас этэ. Биирдэ Баҕахтаах диэн эмис бэртээхэй соболоох Күөлбүтүгэр баҕадьыга сырыт баҕадьы муҥхаҕа. Бииргэ төрөөбүт Ньыкка, Миитэрэй Сиипсэптэр уонна атаҕа суох Миисэ баҕадьылара кэккэлэһэ түстүлэр. Күөл ийэ уутугар Ньыккалаах Миитэрэй улахан баҕадьылара түстүлэр, оттон атаҕа суох Миисэ кып-кыра кыһыл баҕадьытыгар балык кэлиэ суоҕа диэхтэхтэрэ буолуо. Күөл дьара өттүнэн барарга дьаһайдылар. Итини мин Кырам бэрт буолан үчүгэйдик билбэппин, хайдах эрэ мөккүөр баар курдук этэ. Атаҕа суох Миисэ саҥата быһа бардьыгыныыр быһылаан муҥхалыыр муҥхалар хаамалларын кытта ылы чыппарбыттара үлэ-хамнас оргуйа түспүтэ. Сүүрүү-көтүү, өтөкөччөһүү, мөтөкөччүһүү үксээбитэ хайдах эрэ аньыыла тыастарыттан кыыл ынчыктаан эрэр курдук буолбута. Кыракый күөлгэ өр-өтөр гымматахтара. Ньыкка баҕадьытын өрө сүүрдэн таһаарбыттара икки-үс соболоох кураанах соһуллан тахсыбыта. Оттолуу таһааран эрэн Миитэрэй баҕадьытыгар үөмэхтэспиппит да уонча эрэ соболооҕо. Дьэ, мэлийии буолла да ким эрэ саҥата иһиллибитэ. Кэлин кэһэн көрдөххө күөл түөрт Тэн бииринэн бадахтаах арҕастыы түһэн сытар уһун дьара сирдээх, ол кэннэ сыыр аннынан уһун синньигэс тас балайда уулаах, ону батыһа атаҕа суох Миисэ баҕадьыта сыыйан кэлэн тахсан эрэр. Дьон си буолуохтаан санньыктык туттан ону көрө солуоҥнастылар. Муҥха кынатыгар бөсөөхтөр килитэлээн бардылар, аахайбатахтыы туттан турар дьон чөрбөс гына түстүлэр. Бэйэ-бэйэлэригэр симсэн көрө турдулар. Баҕадьы ийэтин айаҕа кэлэрин кытта чардаакка балык өрө быллыгырыы түстэ. Дьон күө-дьаа буоллулар. Сорохтор хаар күрдьэн бардылар, сорохтор сүүр үрдүгэ түстүлэр, сорохтор баҕадьы кынатын өрө тардыһан көмө-ньама буоллулар. Сотору дьон балыгы эһэн бардылар. Атаҕа суох миэстэрэйдээх онно үөрэн-көтөн төттөрү-таары хааман содьоҥолоохтообутун көрүөҥ этэ. Оо, эбэккэм, хор эбэккэм, кэриэс хомуруос ити аата сайбырыынын көмүс хатырыктааҕынан маанылаатаҕа дии-дии хаампахтаата. Онтон мууска кутуллубут балыгы тула хааман хайбаҥныы сылдьан биир улахан баҕайы собону сулбу тардан ылла уонна ол-бу диэки көрбөхтөөтө. Көрбөхтөөн баран хараҕа миэхэ тохтоото уонна ыҥырда. Мин куттана-куттана чугаһаатым, онуоха кини мичээрдии-мичээрдии: «Оокком өйдөөн кэбис, эбэм соруйан мин баҕадьыбар харбатта, ити аата миэнэ кэриэс бултааһыным диэн буолар. Мэ бу собону, иһиккэр уган кэбис. Оокком хойут үчүгэй киһи буолуоҕуҥ, маны ахта саныы сылдьаар, ааппын ааттатаар» диэн алҕаан силигилээн, үөрэн сирэйэ сырдаан мичээрдии туран, устата-туората биллибэт курдук этэр алаадьыларыгар маарынныыр улахан да улахан собону биэрээхтээтэ. Оо, булчут эр киһи буоламмын эдьиийбэр биир үтүө кэһиини тутан дьиэбэр көтөн киирэн эдьиийим эрэйдээҕи күн айыы оҕотун күндүттэн күндү эдьиийбин Ларисаны биирдэ үөрдэр тоҕоостоммуппар атаҕым сири билбэт буола үөрүү төлөн испиттэн төлө көтөн тахсан иһэн уолум үүтүгэр кэлэн бүүлүү аспыта. Ытаан тоҕо бара сыспытым сүүрэн диэн ааттаан тоҥуу хаарга ньырыллаҥныы турбутум. Кимтэн да истибэтэҕим бэрт буолан уонна кыра киһи буоламмын оҕонньор барахсаҥҥа биир эйэҕэс тыл эппэккэ, ылыахтаахпын ылбыт курдук туттаммын куоппуппуттан билигин да кыбыстабын. Ол махтал тылбын мин эппэтим, оттон кини өллө. Кэмсилгэни кэнники кэлэр, киһи өллөҕүнэ үтүөтэ тахсар диэн дьоҥҥо дьоһун өйдөбүлү биэрэр, өй уга сатыыр үтүөкэн да тылы хаалларбыттар эбит былыргылар. Онно мин кырдьаҕаска махтал үтүө тылларын эппитим эбитэ буоллар, атаҕа суох Миисэ баҕар биир эмэ сылы уһуу түһэн олорон дьоҥҥо туох эмэ үчүгэй оҥорон өлүө этэ. Субу билиҥҥи кэмҥэ радио, хаһыат баар бириэмэтигэр дьон барахсаттар үтүөкэн сыһыаннара, сырдык өйдөрө, киһиэхэ үчүгэйи оҥоруулара ханнык да омуннааҕына, күүркэтиитэ суох кыралыйан турар кырдьыгы кырдьыгынан ыччат дьон истиитигэр, ааҕыытыгар бара-тахса турар эбитэ буоллар нии, үтүө дьон бэйэлэрэ баалларына, тыыннаахтарына бырастыы гыныҥ, ити халыйа түһэн ыллым. Кэпсээммиттэн туораан хааллым. Дьэ онон Сивергэ төннөн кэллэххэ, атаҕа суох Миисэ кинини өлөрбүттэн өрүһүйбүт, олох уган олох уган биэрбит, дириҥник ытыктыыр киһим диир сурахтааҕа. Аны Кириилэп Миитэрэй Уйбаанабыс чоҥоот уола маннык кэпсээбиттээх. Сиидэр кыырыытын хаста да көрбүтүм, бэйэтэ кэхтэрэн саҥарара, аматыгар ураты үчүгэй киһи этэ. Бииргэм күлэ-күлэ оҕону дьахтары кытта майааннаһар буолара. Оттон кыырдаҕына сүдү киһи этэ. Кини үөһээ дойдуга сэттэ олоххо тахсабын, былыргы улуу ойууттар уонна икки олоххо тахсаллара эбитэ үһү, онно үстэрэ тахсан киирбитим, онон бүтэбин. Аһары чысхааннаах дойду, эдэр чэгиэн эрэ киһи баран кэлэр сирэ, кэлин үһүс тахсыыбын уот абааһы, ити буоспаны былыргы ойууттар ааттаабыттар, дьону эһээри гынна диэн хара ньоҕойбор үрдүк айыыларга үҥсэ тахсыбытым да, улуулар бэйэбин кыайа сыспыттара диэбитэ. Нууччалар бэйэлэрин абааһыларын бэйэлэрэ эрэ уостуганныахтаахтар үһү. Ыксаан ити хаптаҕа Хаптаҕа көмүллүбүт таптыыр дьахтарын уот абааһы сиэри сытарын билэн, эйигин уот абааһы булбут ким да кыайыа суох улуу күтүрэ, онон мин бохсоруйуом кыайдахпына тиллиэҥ, оттон кыайан солооботохпуна өлүөм. Ону бэрт түргэнник туох баар үүппүн-хайаҕаспын ньиччэҕэй ынах сааҕынан сыбаан баран атахпын ынах быатынан кыаһылаан илиибин кэдирги кэлгиэн кэбиһэ охсоот, иин хаһан онно умсары быраҕан көмөн кэбиһээрин диэбит. Оҕо ойуун диэн ааттаах бэрт эдэр киһи өлбүтүн кэпсээн дьэ эбии кыйахаабыт, онон төннүбүт. Ол оҕо ойуун барахсан өлөөрү тыын былдьаһа сытар дьахтары бохсоруйбут ээ. Онно дьахтар иһиттэн холлоҕос быһаҕаһын саҕа уот тахсан ойуун иһигэр киирэн хаалбыт. Оҕо ойуун сонно тиэрэ түспүт, иһэ сараччы үтэн тахсыбыт уонна тэбиэлэн да тэбиэлэн буолбут. Ол курдук балай да өр тэбиэлэммитин кэннэ ойуун атаҕын икки ардыттан сутурук саҕа уот мүччү көтөн тахсан үөлэһинэн таһдьа субурус гынан хаалбыт. Ойуун өллөҕө ол. Бэйэтэ эппитин курдук оҥорон көмөн кэбиспиттэр. Оттон дьахтара тиллэн олох олорон оҕо төрөтөн сааһырбахтаан баран өлбүт. Мин биир маска ынньаммат гына Иирбит дьахтарга Сиидэр ойуун кыырбытыгар сылдьыбытым. Ити Сиидэр балаҕанын арҕаа өттүгэр киниттэн чугас баҕайы Тый бас диэн ааттыыр киһилэрэ олорбут. Аатын араспаанньатын умнан кэбиспиппин туой тый баһынан ааттыыллара. Ол киһи муҥнаах ойоҕо иирбит, аһара улаханнык ыалдьыбыт дьахтар этэ. Чороччу кэлгийэн бараннар икки киһи икки өттүгэр кэтии олороллоро. Сиидэр таҥаһын таҥнан дүҥүрүн ылан баран эттэ: «Үөһээ иирэр өлүү дойдутугар тахсыаҕым дьыбардаах соҕус дойду төннөн кэлиибэр уоккутун түргэнник оттор гына бэлэмнээн олороорун. Чэ, дьахтаргыт кэлгиэтин сүөрэн кэбиһиҥ, быанан быһыта тардан иэдэппиккит дии» диэн. Сонно тута Дьоннор дьахтар кэлгиэтин түрүтэ тардан кэбистилэр, онуохаҕа дьахтар муҥнаах хаһытаабытынан-ыһыытаабытынан ойон туран, мөхсөн тахсан сарапаанньыктанан ойууну сүгүн кыырдыа суохтук тутунна. Сиидэр кини сирэйигэр үрдэ. Онуоха дьахтар курус гынарга дылы гынна, саҥата суох кэтэҕириин ороҥҥо олоро түстэ уонна ойуун кыыран бүтүөр диэри иттэнэ түһэн наналлан сытта. Сиидэр Олбоҕор олорон бары сиэрин-силигин барытын толорон, уотун иччитин аччылаан ыытарыгар көрдөһөн баран үөһээ дойдутугар дьаттанна. Бииргэ үрдүк сыыр өрө дабайан эрэ курдук туттан-хаптан дүҥүрэ тарылыыр таам таратыы, тарылыыр таам таратыы диирдии тыаһыы-тыаһыы үөһээ диэки бара турарга дылы. Онно сирин ортолуу тахсыбытын кэннэ күүстээх тыал түһэн ойуун баттаҕа ыһыллан-бураллан барда. Бэл хантайан иһэр сирэйэ тоҥон кубарсыйбыт курдук буолла. Ойууммут түүн үөһэ ааһыыта быһа эккирээн тиийиэхтээх сиригэр тиийбит аатырда, ханан хайдах буолан иһэрин бэйэтэ этэн кэпсээн иһэрэ. Оҕонньордоох эмээхсин буруолара көстүбүт аатырда олорор алаастара тыала тымныыта сүрдээх үһү, тэлгэһэлэригэр киирбит сөһүргэһинэн хааман ааннарыгар тиийбит дөксө улахан ыалларга тиийдэҕинэ арыт алаастарын ат буолан туорааччы. Оттон тэлгэһэтигэр киирдэҕинэ быарынан сыыллан ааҥҥа тиийээччи уонна дьиэҕэ киирбэккэ эрэ ааннарын модьоҕотугар быардыы түһэн сытан төбөтүн өндөппөккө эрэ көрдөһөр ааттаһар эбит. Дьиэлэрин ааннарын аһан, иһирдьэ киирэн сөһүргэстээн туран тохсунньу ый туолан турдаҕына былаат курунан быһыта баайталаабыт курдук кыталык элэмэс дьүһүннээх чоккуруос харахтаах, тараах туйахтаах сиикэй тыҥаны туора уоппут курдук мэлдьиннээх тумустаах миинэр миҥэтин ыалдьан ыксаабыттар кэрэх мас кэннигэр кэп куоттаран кэһиилэрин ытыах буоллулар диэн саҕалаан баран эрэйдэммит дьахтар аһынан сыалыһар быара буола сымаан сыйалларыгар силиитээҕэр мөлбөйөллөрүгэр арыытааҕар ньалҕарыйалларыгар аһыныгас санаалара киирэн чычырбас муннаахтары чыычалаабаттарыгар, тиийиммэт сордоохтору тииһигирдибэттэригэр ситэрэн-хоторон этэн баран, ааттаһыы диэнин алгыһын ааттаһан, көрдөһүү диэнин күүстээҕин көрдөһөн, дьаҥ бөҕөтүн дьайҕардан ыарыы ынырыгын ылалларыгар эппитигэр анарааҥҥылара ылынаннар, Сүөдэр үөһээ дойдуга Чуҥкунуо ойуун диэн аат ааттанар Чуҥкунуо ойуун уолгут кэллим дэнэр. Үөрүү бөҕөнөн дойдутугар төннүбүт аатырда. Онно тахсыбытын курдук бытаарбата, дүҥүрүн тыаһа уларыйан, ат сүүрэн иһэр туйаҕын тыаһыгар улаханнык маарыннаата, бэйэтэ аллараа түһэн иһэр киһигэ улаханнык маарынныырдык тутунна. Ол курдук тоҥ күөс бастыҥа битийэн баран Нохойдоор, хотуйдаар, үөһээ дойду үргүөрэ үлүттэ, чысхааны хооройдо ыксаатым, уоккутун отто охсун ычча-ычча диэбитигэр сыа саллыма уоту отто оҕустулар, уот күлүбүрэччи умайан эрдэҕинэ Сиидэр дьэ ыччалаан киирэн кэллэ. Соноҕоспун ылан ардьаах үрдүгэр анньыҥ, оччо Ыксаатым ылыҥ, уокка илдьэ охсуҥ диэхтээтэ. Оҕонньорбут илиилэрэ бакырыччы тоҥмуттар тутан көрбүппүт муус курдук тыбыс-тымныы. Икки киһи хоннохторун анныттан ылан өйөөн илдьэннэр байааттаҥнас буолбут оҕонньору оһоххо чанчыктыы соҕус туруора туруоралларын кытта Сиидэр титирээн ыбыгырас буолбут икки илиитин уокка батараста. Онно болҕойон көрбүппүт Сиидэрэби баттаа бытыга ыраахтан айаннаан кэлбит ат өрөҕөтүн түүтүн курдук чып-чылгырас кыаһаан муус буолбут, онтуката уот суоһуттан уот суоһуттан ирэн ньалҕарыйан барда. Тохтуу түһэн баран оҕонньор онтукатын ытыһан ыла-ыла сиргэ быраҕаттаата. Ол дьэп-дьэҥкир муустары биһиги ыламмыт айахпытыгар угуталаан көрдүбүт чахчы муус этэ. Айахпытыгар киирээт да ууллубутунан барбыта сүрдээх киһи этэ. Мин ураты ытыктыыбын диэн кэпсээбитэ. Аны сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас, ураты көнө, сымыйалыыр диэни билбэт, сүр аҕыйах саҥалаах, сирэйэ бииргэ мичээрдии сылдьар Дорбоохоп Уоһук оҕонньор кэпсээнин истиҥ. Манна таарыччы эттэххэ былыргы дьон сымыйалыыр бырааптара суоҕа, ким эмэ сымыйалаатаҕына киниттэн бүтүн нэһилиэгэ кэлэйэллэрэ ээ кини тыла диэн уу. Уу диэбитэ хаар. Хаар диэбитэ уу. Кинини итэҕэйимэҥ диэн буолара. Ол курдук ыар буруйдааһын туһааннаахха дьэ ыарахан. Оҕо эрдэхпинээҕи оҕонньоттор сымыйата суоҕун билэн-билэн баран этэллэр эбит, онон даҕаны саарбаҕалыыр өттүлэрин улаханнык мүндүрүтэн, онон кырдьыктан атыны саҥарбат этилэр, оҕону оннук уһуйаллара. Дьэ ол Уоһук Дорбоохоп кэпсээбитин мин оҕотук эрдэхпинэ өйдөөн хаалбыт эбиппин. Мин уолчаан эрдэхпинэ биһиэхэ буомҥа ити кэлин Өнньүөс диэн ааттаммыт Уйбаан Миитэрэй Уйбаан Миитэрэй Уоһук Дорбоохоптор Алания Номуунап Кириилэ Дорбоохоп дьиэлэрэ-уоттара чаппа төрө турбут сирдэрин аата күнүс Сиидэр кыыра кэлбитэ, сайын буолан куйааһа бэрдэ. Аҕам аахха кыылларым дэлби дьэбиннирдилэр, хаан иһиэхтэрин баҕаран көхсүм хаанын супту уулаан кэбиһээри муҥнаатылар. Тамыйахта өлөрөн хаанын чабычахха сүүрдэн кыылларбын таҥаспыттан сүөттэлээн ылаҥҥын онно угутталаабаккын ээ диэтэ. Ол кини эппитин ким утарыа баарай, сонно биир харалаабыт тамыйаҕа өлөрөн хаанын чабычахха сүүрдэн Сиидэр таҥаһын дүҥүрүн тимирдэрин үөрэн ылат тимирдэрин сүөрэн ылаттаан хааннаах чабычахха угуталаан кэбистибит. Онуоха Сиидэр тукаам ити иһити хараҥа сиргэ муус уһаатын оронун анныгар хобордооҕунан сабан бараҥҥын ууран кэбис. Көрө сылдьаайаҥый, көрүмээр диэн баран оҕонньор сайыҥҥы ампаарга тахсан барда. Мин киирэ-тахса сылдьымахтаатым, Сиидэр көрүмээр диэбит тыла төрүт төбөбүттэн тахсыбат, хата бииргэм көрүөхпүн баҕарарым улаатан истэ да, тулуйбатым, чабычаҕым сабыы хобордооҕун сэгэтэн аһа биэрдим, дьэ эбээт ноо, чууп-чаап, чаап-чаап, дэһэ-дэһэ чолоҥноһо сытар тимирдэр сырдык киирэрин кытта түүнү Ууттан сулбу тардан таһаардахха мундулар тилигирэһэ түһэллэрин курдук эмискэ мөхсөн тилигирэспэттэр дуо? Куттанным аҕай соһуйуум биир оннук саба баттаан кэбистим. Киэһэ күн дьааһы кырыыта Сиидэр киирэн кэллэ. Тукаам уоһук чэ, ыл чабычаххын аҕал, кыылларбын оннугар баайталаан соноҕоспун ардьаахха ууран кэбис эрэ диэн миигин соруйда, мин кутталбыттан атахтарбын кириэс-мараас уурталаан сөрүөҥнэн сөрүөҥнэтэлээ Тиийэммин сырҕан иһэни сабырҕахтаары гыммыт киһи курдук туттан-хаптан олордохпуна Сиидэр «Тутукам кукуттаныма ол аайытын мөхсүөхтэрэ суоҕа ити кып-кырдьаҕас киһи киһи тылын истэр баҕайы ээ» дии-дии сүр сымнаҕастык күлэн кэбистэ. Мин ол тылтан кыбыһынным даҕаны эрдэ ыллым, санаабар ыарахан буолуохтаах чабычаҕы сулбу тардан ыллым. Онтукам баара чабычаҕым сээк курдук буолан хаалбыт. Дьиктиргээн хобордоохпун аһа баттаатым, өҥөйөн көрбүтүм доҕоор, чабычаҕым туоһа өтөххө сыппыт былыр үйэтинээҕэр кур туос курдук кубарыйбыт. Ханан даҕаны хаан ынньамматах Ынньаммат, ымньамматах даҕаны. Оттон били дьэбин быһа сиэбит тимирдэрэ килэбэчиһээри диэн килэбэчиспиттэр үкчү көмүс сирэйдээх ыҥыырга маарыннаабыттар. Сиидэр улуу киһи этэ диэн кэпсээбит. Биһиги нэһилиэкпитигэр Сиэллээххэ оройуоҥҥа суох от охсооччу Тиэхээнэ Мэхээлэ Тэрэнтэбис диэн киһи олорон ааспыта. Оччотооҕу Таатта улууһун бары аатырбыт от охсооччуларын кытары күүлэйгэ түбэһэтилээн холоспут эбит. Оччолорго аатырбыт охсооччулар бары Тэрэнтэй уола Мэхээлэ барыбытыттан ордук охсооччу этэ. Кини наар бастаан сылдьааччы этэ дэһэллэрэ. Мэхээлэ от охсон оту хайдах мунньарын билбэт, оту саҕалаатахпына наар кэннибинэн барар, иннигинэн бар диэтэхтэринэ бу бутуллан эргичиҥнии сатыы турар уолчаан эрдэхпинэ көрбүтүм. Оччолорго биһи кинилэргэ дьукаах олорор этибит. Нэһилиэккэ сир кылаан үллэһик буолбутугар Кыттаана диэн күөл арҕаа эҥээрин биһиэхэ укпуттар биэрбиттэр. Биһиги онтукабытын охсон биэрэр киһибит суох. Эдьиийим Мэхээлэттэн көдүстэ Мэхээлэ ылынна. Аҕыйах хонон баран онно от охсо диэн араллааннаан тиийдибит Мэхээлэ кини быраата Ньукулай Тиэхээнэп кини оҕото миигиттэн эрэ аҕа саастаах киһи Уйбаан, мин убайым Куонааскы Лөгөнтөй Баабылап эмиэ миигиттэн эрэ аҕа саастаах киһи Мэхээлэ ходуһа хоту баһыгар тохтоото. Ньукулай, эн ити күөл кытыытын охсон баһы сырбый, сарбыйа сырыт диэтэ уонна хотуурун аҕааннаан баран охсон ньалбаҥнаппытынан барда. Улахан уолаттар тугу эрэ сибигинэһэн кэпсэттилэр уонна Мэхээлэ хотуура ылбыт сирин харыстыыллар, эҥиннииллэр. Мэхээлэни сырсан бөтөрөҥнөһөн эккирэтэн тиийэ-тиийэ көрөбүт. Тугун-ханныгын миэхэ эппэттэр даҕаны быһааран тугун-ханныгын билбэппин даҕаны кыратык тохтооторбут эрэ Мэхээлэ ыраатан хаалбыт буолар. Мин ону өйбөр киллэрбэппин. Мин көрдөхпүнэ Мэхээлэ хонноҕун анны киэн баҕайытык даллаҥныы-даллаҥныы дьикти чэпчэкитик босхо-босхо тардыалаан ньалаҥнатан, нэлэҥнэтэн иннин диэки дьулуруччу баран иһэр. Оччо-бачча үлэлиир курдук туттубат, хата адьас туох да солуута суоҕу оҥорор киһи курдук туттан хаама сылдьар. Төҥкөйбөт, хотуура ханан да үөһэ тахсыбат, наар аллараанан буккуйа сылдьар. Кэлин санаатахпына кини хотуурун биитэ төһө баарынан ылларар эбит этэ. Мэхээлэҕэ от охсуута диэн мэнээх хаама сылдьыы быһыылааҕа, оннук босхотук тардара. Аны ото хара бэттиэмэ, ньалҕай. Ону Мэхээлэ таба түүтүнүгэр кэбирэхтик бурҕаҥнатар. Түүтүнээҕэр. Ону Мэхээлэ таба түүтүнээҕэр кэбирэхтик бурҕаҥнатар. Сотору биһиги моҕотойдуу барбыппыт уонна күн үөһэ турдаҕына дьиэбитигэр тиийбиппит. Мэхээлэ кыттаана аҥаар эркинин барытын охсон бүтэрэн, онон-маны кэпсээн чаҕаара олороро. Ити дьэ киэҥ сир. Араата ат охсор хотуура биир күн Арааһата, ат охсор хотуура биир күн бүтэрбитэ буолуо. Мэхээлэ мин өйдүүрбэр орто уҥуохтаах, эт лахса, модьу дьадьы көрүҥнээх, ыыраахтаах, үрдүк чылаҕар сүүстээх, киэҥ харахтаах, чачаран көстөр убаҕас бытыктаах, Ханнык эмит сирэй түүлээх, сэҥийэтигэр да сүр убаҕас буолан баран уһуннук көстөр бытыктаах этэ. Оччолорго кыра буоламмын оччо-бачча киһи үчүгэйдик өйүгэр түһэрэр гына этэр кыаҕым суох. Арай балык этэ киһиттэн уратытык үллэн көстөрө. Түөрт кырыылаах суон харытын сөҕө көрөр, сөҕө көрөр этим. Мэхээлэ барахсан кыыһырар диэни билбэт киэҥ көҕүстээх киһи үтүөтэ этэ, холкутун, көссүөтүн. Биир кэм кэпсээн кэпсии, остуоруйалыы чаҕаара олорор буолара, оннооҕор биһиги кыра оҕолор остуоруйалаа диэн хайайдахпытына төттөрү эппэт этэ. Үрдүк сүүһэ көмүлүөк оһох сырдыгар килбэҥнээн, килэҥнээн көстө-көстө, тымтык тыыран сырылата олорон мичээрдээн кэбиһэ-кэбиһэ кэпсии-ипсии, чаҕаарыйа олороро көрөргө эриэккэс да буолара. Ол күндү Киһи оннук көстүүтүнэн мин өйбөр хаартыскаҕа түһэрбит курдук үйэм тухары олорон хаалбыт Мэхээлэ барахсан. Мэхээлэ Тиэхээнэп Сиидэр ойуун туһунан биир кыра түгэни кэпсээбитэ. Биһиги сайылык оҕолоро сайылыкка бастаан көһөн таҕыстахпыт утаата түмсэн бииргэ түүнү оонньоон көрүлээн аһарааччы этибит. Арай биирдэ түүлээхтэр сайылыктарынан хоту үрүйэҕэ тахсан харсын Түөттүүр ынах саҕана түмсэн оонньуоххайыҥ диэн буолла. Онно сарсыҥҥытыгар болдьоммут кэмҥэ түмүстүбүт. Арай тиит ууһун сайылыгыттан Татыыкка икки уолаттара Баһылайдаах Маппый кэлбэтэхтэр. Биһиги атах оонньуутун оонньоон эрдэхпитинэ уолаттарбыт алаастан киирэн кэллилэр. Баһылай барыбытыттан сааһынан аҕа, уҥуоҕунан уһун этэ. Кыстыкпытыгар куру-курулааммыт хойутаан хааллыбыт, хата кэлэн иһэммит Сиидэр дьиэтигэр сырыттыбыт. Дүҥүрэ, таҥара ампаарыгар долбуур үрдүгэр хаалбыт. Оҕолоор, баран оттон ойууннаан үрүҥ түүнү эргиттэхпит дии, диэтэ Баһылай. Биһиги буккулла түстүбүт, үксүбүт үөрүүнэн барарга диэн өрө көтө түстэ. Сиэнчэ уола Сүөдэр Сиипсэп улахан баҕайы уол дыраллан туран мин барбаппын, куттанабын диэн баран дьиэтин диэки барда. Ону Сото уола Алаанньа эккирэтэн хараарыҥныы турда, оттон атыттарбыт икки аҥыы хайдыах курдук туттумахтаан бараннар Баһылайы эккирэтэн алаастаатыбыт. Сиидэр дьиэтигэр сыа саллыма тиийдибит. Ампаарга баар таҥаһы, дүҥүрү киллэрэ охсон ким хайа кыырарынан булуу буолла, ким да буолбат, сэбирдэх уолаттан Бүөтүрү, Дүлүҥ Уйбааны этитэлээн көрбүппүтүн кыккыраччы аккаастаан кэбистилэр. Убайдарын эккирэтиһэ сылдьар кыра уоллара Ньукулай Хабыыһап Хаабыһап тылланан көрбүтүн ким ылыныай? Даллака уола Ньукулай Сиипсэпкэ оччолорго кини ыалдьа илигэ. Кытыгырас бөҕө уолчаан этэ. Эппиппитин кини үөрүүнэн сөбүлэстэ. Ньукулай эрэйдээх оччолорго да этэ-тириитэ кэмчи киһи этэ. Сиидэр таҥаһа киниэхэ төҥүргэскэ ыйаабыт курдук буолла да, киһибит ол аайы кыһаллыбата. Оччотооҕу оҕолор бары кэриэтэ ойуун тойугун үүт-үкчү түһэрэллэрэ. Ньукулай эрэйдээх Чуҥкунуо ойуун бу кини таҥаһын кэппиппин төрүт да билиэ суоҕа, хата мин кинини бэйэтин үөр сүөһүтэ гынан үтэйэ оонньуом диэн киһиргээн саҥаран хабыаланна. Киһибитин олоҕор олортубут, бэйэбит уҥа ороҥҥо кэчигирэһэн кэбистибит. Киһибит үксэ үкчү сиидэр курдук туттан-хаптан тыллаһан өстөһөн барда, ол гынан баран дүҥүрүн аһары дирбиэр уонна туох да быһаарыыта суох мээнэ лүҥкүнэтэр. Ол олордохпутуна хотон иһигэр туох эрэ тыас тыаһаата. Онтон хатылаата, биһиги бары харах кулгаах иччитэ буола түстүбүт, тыыммаппыт да быһыылаах. Ол кэнниттэн доҕоор, хотон билии баһын быыс намыһах этэ, хотоҥҥо бааллыбыт сүөһү быыс үрдүнэн арҕаһа муоһа көстөн турааччы үрдүнэн олорор оҕо саҕа баҕа быһа тарбачыһан ыттан дьиэҕэ тахсаары долборук арҕас маһыгар тахсан илин атахтарын быыс үрдүгэр уурда. Ону көрөөт, сарылаһа түһэн бараммыт таһырдьаны былдьастыбыт. Ньукулайбыт эрэйдээх тааһын хайдах устубута буолла, сонно тута кэннибититтэн тахса охсубут этэ. Дьиктитэ баар, биһиги ол дьаабыламмыппытын Сиидэр дьиэтигэр олорон атын дьоҥҥо барытын күлэ-күлэ кэпсии олорбут. Оттон таһырдьа куотарбытыттан иэрийэ-иэрийэ күлбүт үһү. Оттон Ньукулай ити Кыһын илиитинэн атаҕынан ыалдьан орон тэллэх киһитэ буолан хаалар, ону дьоно бастаан ута Сиидэр сиэтэ диэннэр өһөрө быһыытыйаннар кыһаммаккалар сыл холобурдаах сыппыта. Оттон ону Сиидэр бэйэтэ мин итиннэ туох да кыттыгаһым суох диэн ыалга кэпсээбитинэн истэннэр дьэ кыырдарбыттар, онон тыыннаах хаалан ити Хоодьох Ньукулай диэн ааттанан сылдьаахтыыр диэн. Сиидэр Обокуумап Чуҥкунуо ойуун биир дьиктитин туһунан кини чугас аймаҕа Бааска Обокуумап диэн Өлөксөй Кулаковскайы кытта бииргэ үөскээн, төрдүлэрэ биир буолан аймаҕырҕаспыт уонна абааһыны таҕарааны итэҕэйбэт буолар гына тамаҕар силлэппит ураты көрүдьүөстээҕин иһин үөннээх Баасканан ааттаммыт киһи кэпсээбитин Дабыыдап Дарыбыан Михайлович диэн Таатта биир күүстээх олоҥхоһута миэхэ кэпсээбитэ. Арай Бааска уолчаан сылдьан былчархайдьыт буолан ыалдьыбыт. Моонньу бүтүннүү дьаабыламмыт. Ону аҕата абаҕаҕар Сиидэргэ тахсаһарыт, өрөһүйдэҕинэ кини өрөһүйүө диэбит. Ол аата Амма уу уу чайыттан сиэллээх алааһыгар олорор Сиидэргэ ыытар. Онон Баасканы биир иһит арыгы кэһиилээх Тааттаҕа биэс көстөөх сиргэ сатыы ыытар. Кулун тутар ый ортотун саҕана буолан ылаа баҕайы күн уол киһилиэ дуо күн балайда үөһэ турдаҕына тиийбит. Арыгытын күрдьүктээх хаар кэтэҕэр батара анньан баран дьиэҕэ киирбит. Абаҕата куобах истээх түнэ сонун ньилбэгэр ууран онно тоҥолохтонон уокка аргынньахтаан олорор үһү. Бааска киирбитигэр Сиидэр үөрэ-көтө түспүт. Күлэ-күлэ аҕыйах тылы бырахсан кэпсэппит уонна ити бачча дойдуга аат ааттаан кэһиилэнэн кэлэн бараҥҥын онтукаҕын тоҕо күрдьүктээх хаар анныгар кистээтиҥ киллэриэххин эмээхсин Эмээхсин, оҕобут кэһиилээх кэлбит диэн эҕэ-дьаҕа буолан күлэ-күлэ дьахтарыгар кэпсээбит. Эмээхсин, хаан уруу киһибитигэр эттэ буһар, баар ини. Киэһэ аһылыктарын аһыы олорон Сиидэр, тукаам ити эн ыарыыҥ диэн олох улахан буолбатах, ити хоту эмээхситтэр кыыбаҕалара, салааскалаах сатыылай, тайахтаах дьаадьай Арыппыына эмээхсин кыыбаҕата, итини биһиги оһоруохпут. Бэйэ оҕотуттан торбоһу хараһыйыахпыт баара дуо, аһаан баран саҥаскар уотта туттаран биир, аны эриэн буоллаҕына табыллар ээ, ньирэйэ ньирэйи сүүскэ биэрэн тириитин хастааҥ диир Сиидэр. Биһиэхэ эриэн дьүһүннээх ньирэйбит суох ээ, ийэ сонньуйар. Оччоҕо оҕускутун көлүйэҥҥит ыалга бардаххыт дии. Оҕус Харах эриэн сүөһүлээх этэ дии, онно табыллыбатаххытына сэбирдэхтэргэ тиийээриҥ, чэ кытаатыҥ, ааһа хараҥаран хаалыа диэн дьаһайар. Дьоно өр буолбакка оҕус харахтаахтан төннөллөр. Оҕонньор ынаҕым уолара буолуо диэн аймана-аймана биэрээхтээтэ диир ийэ чахчы махтаммыт көрүҥнээхтик тутта-тутта. Уоллаҕына биһиги ынахпытын ылан ыан иһиэ буоллаҕа дии, инньэ диэбэтиҥ да диэтим. Ону биһигини аһынар ол курдук буккуллан хаалла биһиги ыларбытын ыллыбыт да ыксалынан кэлэ оҕус турдубут. Сатаан бардахха иккис ынаҕа хаһан да төрүүрэ биллибэт үһү. Оҕус букатын хойут илдьэ сылдьыбыта диир. Барахсан оҕонньор ынаҕа уолбатар бэрт буолуо эбит, уоллаҕына ынахпытын биэрдэхпитинэ сатанар. Ыкса киэһэ утуйаары Сиидэр оһоҕун толору оттон баран Бааска сытар оронун оҥорон сыттыгын торбос ньиччэҕэй тириитинэн түүтүн тас гына тутан бүрүйэ сабан кэбистэ. Бааска эн манна ыт диир. Уола сыппытыгар кини моонньугар баар Бааска хабарҕатын икки өттүнэн сыҥааҕын уҥуоҕун аннынан икки алтан харчылары сыһыары тута-тута үрдүлэригэр ботугуруу-ботугуруу силлэтэлээн кэбистэ. Чэ итинник сыттын тыытыма, сарсыарда бэйэлэрэ түһүөхтэрэ, оччоҕо бааһыҥ иһиттэн хара бастаах үрүҥ үөн түһүөҕэ. Ону бэрт түргэнник ньирэйиҥ тириитигэр суулуу охсон бараҥҥын киирэр-тахсар аан модьоҕотун анныгар умуһах хаһаҥҥын көмөн кэбиһэр уонна дьиэҕэр барыаҥ буоллаҕа дии, аны иккистээн итини кыалдьыаҥ суоҕа диэн булгуччу баҕайы этэн кэбиспит. Түүн Бааска хам силимнэһэн хаалбыт харчылары турута тардан кэбиһээри сорунан сытан тардыалаан көрбүт да кыайтарбатах көннөрү баастар эрэ ыалдьаллар үһү. Бааска ону ол диэбэккэ күүскэ соҕустук тардыалаһа сытан утуйан хаалбыт. Сарсыарда дьиэ иһэ Үөл-дьүөл сырдаабытын кэннэ оттуллубут оһох тыаһыттан уһуктан кэлэр, харчыта ону эрэ көһүппүттүү түһэн хаалар. Аны ону кытта Тэҥҥэ бааһыттан хара төбөлөөх үрүҥ үөн түһэн кыймараҥнаан кэлэр. Бааска өмүрбүт курдук олоро түһэр уонна Сиидэр эппитинии, эппитинии оҥоро охсор. Бааска ол ыарыыта баас, баас курдук оһон хаалта үһү. Абаҕам Оонньуулаах Уйбаан Оонньуулаах Уйбаан Сиидэргэ хайдах курдук сүгүрүйэрин урут дьоммуттан истэрим. Ону үс саастааҕар буоспаҕа охтон, хараҕын сиэтэн, икки хараҕа суох буолбут. Дэлиһиэй Уйбаанабыс Моочугун бу курдук кэпсээбитэ. Уйбаан Дэлиһиэйэп Сиидэр ойууну наһаа да ытыктыыра, көрө атаҕа ыалдьан олоппо көрө атаҕа ыалдьан олоппоһунан хаама сырыттаҕына мин бу эн ойууннатан көрүөххүн диэммин оччотооҕу ойууннары Алыбыайы, Быдарааһабы, Кыппыайы, Миэлиҥсэһити, Дьэкириэми, Баллырҕай ойууну бэйэбит Бооттойбутун этитэлээн сүбэлээн көрбүтүм ону төттөрү бэйэбин пахай ол туос албыннар бэйэм убайым Сиидэр баара эбитэ буоллар бу курдук ыалдьан муҥнанар этиэн Кини харахтан сыыһы ылан кэбиһэр курдук кэбирэхтик тириэриэ этэ. Кини бэйэтин ойуун саамай бүтэһигэр үөскээбит уонна аны былыргы ойууттар курдук дьон төрүөхтэрэ суоҕа диэн төлкөнүнэн сэһэргиир эбит этэ. Онон ити ойууннар диир дьоҥҥут үөһээ да дойдуга кыайан тахсыбат, аллараа да дойдуга кыайан киирбэт барбах балаҕаннарын эрэ иһигэр хоххуллар дьон. Дэлиһиэй ити дьону кыырдыбат буол диэн. Эдьиийим Лариса Аммаҕа Уучайга эбэтиниин, Настааччыйа эмээхсинниин олорон бараннар, эмээхсин улаханнык кырдьа барбытыгар Тааттаҕа Таня, Татьяна Ивановна Сивцева-Кулаковская, Федор Иванович Кулаковскай ойоҕо эмээхсиҥҥэ көһөн тахсыбыттара. Настааччыйа ол нөҥүө сылыгар өлбүтэ. Онно эдьиийим эбэтин дьааһыгын хостообутун уонна бөх-сах, күөдэл курдук олбу быыһыттан маҥхайан эрэр диэххэ дуу, саһаран эрэр диэххэ дуу, көгөччөр буолан көстөр ылгым тарбах саҕа суоннаах, харыс бадахтаах, уһун баттаҕы ортотуттан сарыы быанан чороччу кэргиллибитин көрдөрбүтэ. Онно кини, Лариса Алексеевна Кулаковская, бу курдук кэпсээбитэ. Сиидэр ойуун сааһыары кыһын өлбүт сурахтааҕа, ол күһүнүгэр биһиэхэҕэ Уучайга кэлэн хонон барбыт үһү. Барарыгар бу баттаҕын кырыйан ылан эбэбэр биэрэ-биэрэ бу сайбарыын сырыым, аны эһиэхэҕэ сылдьар суох, ол иһин бу кийииппэр Настааччыйаҕа баттахпын биэрэбин. Маны ынаҕын эмиийэ бааһырдаҕына синньэ истэҕинэ биирдии баттаҕы ылаҥҥын ынаҕын синньин анныгар уматан буруотун оҕустараар, туһалыаҕа диэбит. Онтон ыла бэркэ харыстаан эбэм ынахтарын синньилэрэ истэҕинэ, эмиийдэрэ бааһырдаҕына бу баттах буруотун оҕустаран эмтиирэ. Адьас тута хоро, сарсыарда эмтээтэҕинэ киэһэ оспут буолара диэн. Мин ол баттаҕы ураты ытыгылыы көрбүтүм, онон буолуо ээ, ол баттах харахпар хаартыскаҕа түһэрбиттии олорон бэчээттэнэн хаалбыт. Эдьиийим бэккэ кичэйэн суулаан, дьааһык улахан муннугунан түгэххэ кичимэллээн уурбутун эмиэ чуолкайдык өйдүүбүн. Ити кэмтэн олус өр буолбатаҕа, эдьиийим ынаҕын эмиийэ бааһырбытын эмтээри сиилэр баттаҕын көрдөөн көрдөөбүтэ да булбатаҕа, ууга тааһы бырахпыттыы сүппүтэ. Ону онно түбэһэ баар буолбут Таттыыка уола Баһылай «Көрдөөмө, булуоҥ суоҕа, Сиидэр кырдьаҕас кийиитигэр Настааччыйаҕа эрэ аат ааттаан биэрбит, ол киһитэ суох буолла, онон кырдьаҕас бэйэтин гиэнин дьаһайдаҕа дии» диэн эдьиийбин буойан кэбиспит. Ону дьиктиргээбиппин уонна адьас өйбөр сатаан киирбэтэҕин өйдүүбүн. Онон былыргы ойууннар айылҕаттан бэриллибит улуу гипнозтаах дьон эбиттэр дии саныыбын.